Dengan nai on le taiao Abe ole la ua puni tia po I poao Esa uma dua fa asusu I lawa lao Sasala le punga la au mata la uao Dio fo I Samoa fai ona taiao Le amatanga ole a sofa a popo ole olanga Le taiao nai matani ufea ngai maleata Le tala le lei ua soho ai nei Samoana So titau fau le sua malie o le vine ula Papau fonga o le lupe lunga o le moso oi pula Le langa ali ua pua ina mai lona malongi E asoko ua foa ina ile Samoa moni Leitio fo I Samoa fai ona taiao Le amatanga o le asofa a popo o le olanga Le taiao nai matani ufea ngai maleata Le tala le lei ua soho ai nei Samoana Awa mo malie I maunga E asofo na valo ia I mapaupauna Le inga ua paako ia Tuilaepa Tangata soifua ua oli Faafetai Leitio fo I Samoa fai ona taiao Le amatanga o le asofa a popo o le olanga Ke taiao nai matani ufea ngai maleata Tala le lei o aso ai nei Samoana Leitio fo I Samoa fai ona taiao Le amatanga o le asofa a popo o le olanga Le taiao nai matani ufea ngai maleata Le tala le lei ua soho ai nei Samoana O le taiao ua so ai nei Samoana. Pese, o te fia whawhiroa i o Samoa le pese lea. Mai ua fia. 5 nei o tausanga talu o na... Nio tausanga no na 5 nei talu o na... A matare tautua si ufonga o taia fau. No na tausanga no na 5 nei a toa i le lua afe, lua se furu ma le lua. Ia le masina o Januari na te anei a toa le iai le 5 tausanga. 5 tausanga o le tautua ma le au nanga a le si ufonga o le taia fau. Nono winga. 5 tausanga pea ma le 4 tausanga ma le afa
le umi o lau polokalame lea fasa le vale ae Taunu'u fa i le maleono po le fa tausaga i le fitu masina laga i li'i amata lelei ina ua amata mai le ioe na winga ua ioe faisi umi fa 5 tausaga mo i ele se umi lenā me le faitau fa'a le mafaufau ae ua ia tausaga ioe fa 5 tausaga a o le tausaga lona 5 lenei a o le pese ala le amatai la'u tautua naga ioe o te fiafia lava i ona upu o lona fati o le leo o le o lo'o peseina le pese pei uma le o maua mila po te nari tautua ioe pei uma o maua mila e ana le si'ufofoga le ia le pese lea o te faatalofa atu fo'i la ia te oe sa mo i le pese lea mai i le tapua'iga laua o sinisina ia o le ʻaufaigaluega totofi a le atua tamā ma tinā matua o tupulaga talavou ia se'ia pa'ia lava ioe i se aupito i titi ia o le tatou mafutaga o lenei aso vi'ia le atua i lona alofa ma lona galelei o lana fa'asoa i lana mea alofa sili ona tāua o le soifua ma le ola o le soifua inā i loutou tulagi po o fea lava le vaipanoa ma se vaega o lenei lalolagi o loo mafai ona e lagona ina ai la matou tauvala'au a so matou taufonō e logo pui li'ia loutou pa'ia ma loutou mamalu faafetaia le aga lelei o lo tatou matai o le aso se fulu ma le lua aso suma le lua le masina o iulai ioe o lea ua aga'i atu sululua sutolu sufā sulima afa le masina uma atu fo'i la'ia lea fa'asolo tu le 8 iva sefulu sutasi sulua uma le tausaga le mea matautia lea ioe o tatou nonofo ma o tatou mata'itū ma tatou va'ava'ai ai oka o ka e se televave sauasaua le alu o le taimi ai maise fo'i pe a tele fe'au ma galuega e feagai ma tatou mai fa'atasi ia ma fa'alavelave ma le mau fa'alavelave ma mea tutupu mai ma mea ioe e lē umi ana tatou tuli tamo'e e le taimi ae uma ona o tulaga ia ae e lē vave la le taimi i le tagata ioe sa'oloto le olaga leai se mea popole ai leai se mea na o le fiafia ala'e a le taeao inu le ti fealua'i talanoa atu i talanoa atu e lē o tama lana e lau te lē popole latou te lē iloa pe vave pe tele vave le taimi pe tele ngese pe eisa their lives they just go with the flow fiafia le olaga a o le tagata foi e lē moe le nofo lelei le mafaufau e fealua'i le mafaufau tapena atu lea mea tapena atu lea mea tapena atu lea mea o tama lana e lē umi ae uma le tausaga a o i latou le alava eva ma tafafao le olaga e lē o tama na e peia e ianuari atu ia masina uma to'ate'i anea ua tesema a o i tatou e moe i folepō e ala i le taeao e mafaufau mea i lesi aso e mafaufau po ioe e lē malōlō lelei le mafaufau e lē nofonofo lelei ioe tapena atu fa'a le mafaufau i mafaufau po me faitaeao va'ai le kalena va'ai lana schedule o tele tagata fa'apena ioe o tuaiga tagata la ia e lē umia ia ai uma le tausaga vi'ia le atua i lenei aso o le aso lua o le aso sefulu ma le lua o le masina o iulai ia taʻitaʻi mai fo'i loutou soifua a o so matou ola ma fai ai ona o tatou aulia ma le manuia totele o i tatou ia sa fai malaga lava e taumate i le ete ia petuaʻi ia peitaʻi ia lou tatou aso lona tolu lenei o le vaiaso lenei feagai ma aso galulue e se mai le aso o le sapati e amata ai le ulu i aso o le vaiaso sa aso sa asogafua aso lua lenei aso lona tolu o le vaiaso louiga toe fā aso lenei vaiaso uma fo'i lenei vaiaso
tatou pa'i atu i le o ngā tutonu ngā lemu, ia ore nei foi masina o you like. Ona toi faitau foi la ia le o le isi toi wha masina. Ono tatou tu vai foi la ia le pe pese angelu ua whanau mai le pepefo. Ia, tawa ino whape atu sa matutala, Samoa le atinu pele. Ia, ma lord whalau Manuia. Tai uiulea, tatou wangai. Le tele nia tatou upu, mania tatou tala. Ia pe a tatou mahea ona tatou sufi ma ave le whapolo ma le whasangi. E tusa ma le anga le lei whasoro tatou matai. Ia, i se pese, ia, ma se te talo. O te amatai nai le tatou tautua ma le aunanga. Ore nei aso. Usman whafong. Yo ele atua no matu tamai. Tau lava o lo sa tauro e mita ai lau tangata na whai. Nani maolo matu mita i mea o leo langa nei. Ai ngalo ai i a te oe o le na Fofogaina le langi ma le lalo langi. Tau alunga i o matu tangata. La mea la fasili le ola. Faafetai mea umalava. O e ta pena mo i matu. Mai ai le oso e o le la. Au mai o le bebela ma le mawhanawhana i le lau ele mau mātou tangata ni ia lau o fio. Te taimi mo toifo mo mātou ta o toifo mo enga ma maroro fo i atu le vi inga i atu. Au ni lawa i tūlae bala au. Au mai ale anganga pa ia o lau o fio e tau tu rua le vai ma le valea o le tangata. E te talo ai i ate oe tamai. O te le mawhaia se mea. Pe a ili whangangana ina a ele au maia le mafau de le fa file mu mafau ngo le au fa longo ma au fa fong ia mau se mea nga le tautu ni ia i la fio ia oi mea uma matu te fai e so ia o matu tangata no oi e sulo matu ali ma ngalo lo toto ia o matu tangata lo sua fai yesu amene. Pese matangofie si ufunga matangofie ale o pese mai le fioanga o futinga
futinga Amerika Samoa ia o le kalesia e whakaasa mai Amerika Samoa ia mo latu si ufonga matangofie fai mei pulpese tatou te ori tatou te ori ia e ia se me tatou te ori ai tau lava o le sa tau mana ia foi upu o le nei pese amata e tapena i outou nganga masauloto ia a o anga i le tatou tautua o le nei aso o le aso lua o le aso sefulu ma le lua o taeao le aso sefulu ma le tolu o le io e tāua le aso na i lo uolanga le aso taeao e mo le nei taimi ia o te faatalofa lo ia tuai Samoa mai lava i maunga te tele se ia pa ia maunga iti tai nane fo fita faafofonga le au fainga luanga totofi le atua i so se pule la i so se fatafeitaulanga ia mai ai Samoa io e le ngata o Samoa i tonu lava o le lio le atua lio le masina i le soifua ma le ola o tātou tangata Samoa i tonu lava o lona loto i fale atunu'u i tonu le vasa Pasifika le ngata fo ia Samoa lava ia a ona nu'u tutua oi na iona atu motu i tonu le atu Pasifika ia e tātou te tau failangona uma le mea alo fasilia le atua tausia ai o e maa uma tātou uma e launga tasia i lana mea alofa o le ola. Ia oli amatalia fo i lale tautua, lea ua whaia o masui o i tātou uma. E whaia le tatalo, tā le tātou pese pe ona whaia i le afioanga, ia ma le awhi pese le kalisia e whakaasa mai futinga Amerika Samoa. Ia lātu te pese ina vi inga, ia ma o ta pena ina le tatalo. E a mata i le tautua, ma se au nanga o le nei aso Samoa. Ai alau whafonga ia a o whapelava o na Vaaaoao tiu te mawhaiva o le siu fofonga o le tai au fau o le leitio e talanoa i tutonu o Long Beach i le ai o Los Angeles o le County of Los Angeles i le setete o California a o lona city o le City of Long Beach ia po o whasamoina o le matawhanga umi o na atu whalenga i tutonu o le nei vai ai e tūra lata lava i mātou te savali atua i mātou ofisa anga i le Long Beach University, Cal State University. Ia whasolo atu Daily Sami i le mamau mātou ma le ocean. Ia pio i nai tau mawaisi malu o mātou iai le tau mawhanwhana ma le tau vevela, lea ua anga i mai i tutonu o le nei atunu'u ua te atu le tau marulu lea ua mātou iai tonu lava i lona tau mawhanwhana. Ia e ngata i le tae au le tau mawhanwhana temi nei ua matua vevela tū lava le la. Ia, la kisi ea lea e tau ola mai ia e tau mawaise malu tonu le potu nei. Ia ma le savili e sau i taipi o nau whaiatu o tai le matawhanga umi ia o ina o lo sau waisi e malu whea ngai male nei ai o ina fo ila tai i le matafa umi a e o iai o ina fo ila iai le va fo ila le po le hotel le ua ai fai mano fuanga mata anga tonu fo yo le nei ai e fai tau ina ai o le matafa umi po le City of Long Beach i le va o ta o le Queen Mary ia po le Queen Mary Hotel va o convert anga i e fai ma fale Taimalelagi ia o le foi no falo no nei o tau mai ia le tau ave ese o le va ia o te ulola ia i pola se te milata mai ia po o tu maulava le fa moe o le a si tia le no fuanga o le hotel po me ave ia le va ia po to e fa tu mawina ia le nofo pe o le Queen Mary i tu tonu o le nei ai o Long Beach ia o pe o le ai tonu le mo i la to le i o mai tonu America ia pi fa pena o le ai tonu le na o lo ia le matu ofisa fa salalau ia o lo fa pe o no matu tau tu ina tuai lo to pa ia ma lo to malu o lo tu nga Vale nga ia po le tu le alu le nga isa sai ia o lo ia le si freeway tele po le motorway masanita tu ni sino masani ia o le Faaolima pa ona le freeway lata mai i o lu matu ia o po le lima se fulu mai le lalo atu fto ama wai le si freeway o le 605
ia pi ona pi o le atu nei e faalalava solo freeways ia pi o le mea na e taitau o le pese fu le o le faalalava solo amene ia e fiu rale atu nei e tau mawhai fauane le awala fauane e mai se atu tonu o le vanga o le sete nei California i le vanga ni o LA ia e fiu e fai awala a o ina pisi le tae au mare Afiafi ia ele maua se temi ia e te ala ne lo ilunga le tae au o te ale fitu manino lava pe tale ono e tele yo o lungo le freeway e manino a o e tuai i launga ruenga ia a pe o e te amatele ono e te tau ona fa tau na tale fa o e lungo le awala ia po se temi fa pena o le vaenga le nā i tu tonu o le nei vaenga o California o lo matou tautua i nailo tau pa ia malu tau malu. I lese ai pisi te mi uma. Io e. Pio no fai atu e talo foi le lua i le aoli o e tai le vaite o mai le LAX anga i atu i San Diego. Ia mautino foi ia maua tātou i nā le traffic. Ia, io e. Tātou na malia i ala i le nofo i lunga freeway. Ia mo lesi tengi. Mo tātou la ia fai malanga mamau e mai se o i lātou foi e ngaru lue mamau e se maainga. Teimi leanga e nei o teimi o manava o ngaruanga. E masani la ona ufai le mele a o ufai ngaruanga out of town. O te alu, te lolo o i lungo la wala o vai aku o pampa tu pampa le me o le mwhai na minoi le freeway. Masani la ona uafe lalo o walu whaatau la kofe ia le nā whaisina mo ini la titi e tono le ta vale pakalele ta vale se mea ia langa tasi le nā me whengai mau. Le mea leo le mo e mai se le te mifto amang na vai ngā ruenga. Ia saura ngā ruenga vai whea ngai ma le traffic ia o le moe ane me so. A le mawhau potola e a wheilalo. Ia e whaisina se i kau open le kiki le awala. Ia na toi oso ro le lunga. Pe a whapea le mamau, a whapea e whengaluenga lata mo i le whale. Ia o le nā. A wadu po le lunga o le freeway, a oso mai lalo street e whaveai. Ia pi whapea na o le lapta inga e watu iai lato, whea ngai ma whiau mga luenga, o na o le taimi manawa leo o whiau mga luenga, i to tonu o le nei ai i le county of Los Angeles, ia anga i atu le Orange County, ia ma whaasolo to le San Bernardino County, ia pi o counties na lea e lata mai i le matu potu whaasalau nei, ia pi whaingofia foi o na talanoa iai a wai masani, o na whiarua iai le li o lea. Anga i atu, anga i San Bernardino, whaasolo atu anga i Orange County, ma watu i lava i San Diego, ia ma whaasolo atu foi tai le LAX, mantua foi o Los Angeles, e mwhai o le ingoa o le city, o le ingoa foi o le county. City of LA, i le city o le City of LA, Los Angeles, ia o le ingoa foi na o le county, i lesi vaenga na pi whapenari whaangasolonga o no foanga i to tonu o le nei atunu. O le city, o le county, ia ma le state, whapena, i te tonu fo i whapena fo isi, kone tineta te tele, o lo whapea o nāu mawai, mana no whai tangata o lo tātou atunu. Ia o vaenga umai o lo whatalo Samoa ia te oe, i le nei vaenga o le tautua ma le onanga, e whapena o no matutu e whatalo whatua i le mamalu ma le paia o lo tātou atunu, o lo whapea o no tala whaauto, le ngata o le tupulanga talavou o tamam tina matutua, ia e whaasolo fo i le whita whaafonga, ale au whainga luanga te tofi, o lo whapea o na ta ape i tu e fia o le nei lalulangi. A o e maua mai la le tautua, ia a le siu fonga o le taia fo e ala lana porklama masani o le Fasa le Vale ai Taunu'u. Ia tau ia ina ia tatu tau whai i o eina, le anga le lei o le atua i ina malau soifua mai nei. Lau matasia i tatou i lea vaenga o le tausinga ma le alofa anga le lei o lo tatou matai Sili. Ia ua mawhai ai o no tatou momoe le pō, maala whai mai le tae au, o lo turi loa ina pea i nā mai nei, e ona au anga le lei, le ngata o le lae ngoto atu mato e oso a e le tae au, na te au maia le mawhanawhana. Le ngata o le lau ele a o le tino, ia ma o tatou tino Samoa, iso se mea. A o tatou ta ape ai lai le lalulangi nei. E tasi lava le me masani e tatou.
Masani mana tu fo i masani anta tu fa nga ina le upu fo ile. O fea o tatu o iai. E susu e lava le fa malama. Ma tilo tilo i sa mo tala na tama e peru. Yo ina wo le tala tu ki tara fa me wa tau ki tara i le au vai wa pepese ma va ai i mongo siona. Au fi sili tele ai masani ai la polkalame. Ona o challenging ai le melea. Te fia tu li lo me ia. Ai sea. I lo ma fau lava. Na o au. Ai sea e fa pe ai le tama e peru. Ai sea le me o no foi ma fai le tala lea. Susu e le fa malama ma va ai i mongo siona. Lea la ua tutupua ele lalolangi o mai matatou Samoa fai tau le vai tau le fasi fai tau lea. A o fo le na tatou talanoa ma feofo foai la ngona ma manatu ma tau e alo le tala fai ia. O fea le me tatu tio i Samoa. E susu e lava le fa malama ma tilo tilo atu ia te o e Samoa e pele le loto malenga. E au le va ai Samoa pe a susu e ni fa malama le fale. Mana ia i o nai mea ia. Te nofo a o ia. O te nofo lava uia. Sa ili, fua i luma, fua i tua, ma va ai. A faina fai le tama e peru le tala lea. O le a le va ai a oe maa u le tangata Samoa. Le a la va ai fa amta upsisili e mei. Le a le mafaufonga o le tama e peru na fai e le tala. Susu e le fa malama ma va ai atu ia te oe Jerusalema. Ala le tala oe maa. O le a le tala tau. Oe maau le Samoa. A fei te nofo i New Zealand, a fei te nofo i Ausetalia, ma e fai le tala lea. E tātou e susu e au, tātou o mai fafo susu e lau malama, ma va ai Samoa. Lea le tātou va ai lea fasi tala o le tuspai. A o ai le tangata na fai le tala, o le tangata tā fea. O le tangata tā fea e fai le tala. O le tangata tā fea e fai le tala. O le tangata ua halu ese malona sio mga masani. Ua halu ese malelio na tupu ma whanau e ai. E alu lavala i Papalii, ma whaatawhea i Papalii, o lona ma fau atua, o lona lau ele. Pau le mea tau te ai iai, le foi tua o tangata nei. O tangata e pele ia i lātou le malu o le atua. O lo lātou ma fau le malu o le maunga o siona, na o i lātou te maua i ai le atua. E le lo lātou ma fau, lātou te le toe maua le atua i sisi mea. Only in Jerusalem. O le mafau ngana na o tangata whaatawhea nei. Le ai a sisi mea. E ui na whaatawhea. E whai mei susu e wha malama. Ma tilo i maunga o siona. E a maunga o siona. O a mea o maua i maunga o siona. E a pā o Jerusalema. Aisea. E pele i tangata nei. Ua ta mo e eri sor whanua Nebukanesa. I to tonu o le malu o le atua. E o ala e whaatawhea. Ka whewhe le ngalo so le mea ia. E ngalo whapewhea. Le whai mai li tala. Tā ua i o nei mea ia. E le o au se whaiwhi au. E ai. Awani i whaitawina. O te whia sa ili mea ia. Te nofo lama o mawhau. A whai o tangata o le nu o le atua tangata nei. Lea ua ave se ia o onga ia Nebukanesa. Ona o le whaalonga tā, ma le avanga soo i tupua ese.
fai mai le tua ne kanisa se I sau ala kama o ne kanisa se I ave ala oria ore mo kwa fa lonka ave o lo malo se I faisa o ingola oria a ta fiu e fai atu Israelue a vangatu o ta fiu ai sau lo kama ne kanisa ave la oria so si ave la oria se fai se fale a onga mele e certa ur fale a onga langa ele avea fa sama noa le nu o le atua o le motive a toa le na avea o lea se I fai se fale a onga ai fitu se furta sanga e a ongai se fauta le ala o atu fai mai o matou no nofo lungo au vai ma fetangisi ai ma manatua a ngalo o Yerusalema ia pipi ane lo faiva ua susu e le whaamalama ma vaavaai e vaavaai mai o lea le me toi tiro e susu ane mafaufaunga lea na o tangata nei e na o Yerusalema e maua I ai le atua na o Yerusalema na o maunga o Siona mafaufaunga pumo o le o tangata nei tau fiofi mamau na o lātou ma le atua oi a susu e va a Yerusalema e le oi loa le ta fea faatasi ma le atua sa fa I ma le atua I totonu a ai o Papilonia a le femesi mfain sa tala fa pier tatu mata I mea a fai o le atua I mea uma a le femesi su se va ai Yerusalema e va ai o la Yerusalema le ai le atua faatasi ma lato o ele na le Samoa o lo e faafonga mai e le au lau ai Samoa upu Faatuatua pa ia le na a o le mea o lo o mai ia ti o mau a lo lofa I lo tatou atunu a lofa ia Samoa le winga sauna le upo lea sa so e whaamalama ma vai le aise si o ele loe o ele mawhaina e tusu e atu whaamalama taura wa ai atu maunga o alipata le mawhaina e tangu su e whaamalama le ai o upo whaar tangata tu stala ma lia si mesia asia leo tatu whaingo ina le mele lei ona o le whainga ina le mea fo le leo le upu o le neutral I la tautua ma la o nanga o te le whainga ina aisia e mawhai na mawai langa o oe mau o ta ua o tangata soifua e le mawhai na vesea le mea le mata ua matatou o lea e le o ta ua I le level o le atua e ngata ta ua e limit tasi le nā vaivainga o le atua e o whaonga ina le upu vaivainga na e whaitau mana ia al mea le vaivai le atua lea le te tatonu ma o tatonu iai ma ina I teo e whaitau si o le a le wingo lau tala mea ia o le mea o le limitation ta ua se whaifi au fo I sa matunga luni mana ia le limitation le mea le vai le atua le tau te taritonu o le a e le mawhai e le atua le ana limit lona anga le lei e le mawhai pau le mea vai le atua le o mea tau kau ki tala nolo I limitation e le mawhai e le atua le te taritonu e ma o taritonu iai ona whaamuta lona alofa ma lona anga le lei ia te oi maa Mela na le fatu I le o tatou le level lea. Le nga oe mau. E te alofa nga o ngā kai ao le he. Kua iuka ingo aso le. Kua ngalo o mamea le leia le tangata na whai.
E ai se me sasi ai. O le atua la. E a vanga Israel. Ai muli a ia isole. E a mi o leanga, ma mi o valea, ma mi o solo muli o e Tuilaepa Faafetai sua. Ai tuli loa lava o e le atua. O Afea e Samoa ai oe. O Afea e Samoa e tatu. O mea na le tuli loa. A mata whapena la utotua ia te o Samoa. Ile neva enga. E iai tatou malo o le neaso. Malo masani ia o le sunga ia Papalii John Taimalelagi Afele ia fia ngai matula fono ia o le tatou wofo matpaanga ia o Fetalaiga ia Vaaaoao Salumalo Alofipo o le Tusi o le vanga faufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ia ma le tasi fo i o li faasalalau ia e pei o lea ua logologo a talaina ua o atu i Samoa Tiumalumatua pe ona na silafia ai ma ua lase mataimi ma te talanoa atu ai ia tou faafogafoga ia pe o lea ua ou talanoa i le mele tau o le media ga toi titia laina faatasi tiumalu ma le auaunaga a le siʻufoga tau ena ua faamanino o le mele ia te oe o le auaunaga a le siʻufoga o le taeafou e neutral le lala o fagaina le upu le o le neutral po o le ioe tutoa tasi e tuuloga tonu o le fasa le vale ma le mele o te tautua atu ai lau tautua mo oe e le neutral aisea seʻi uma ona ua agaʻi atu te lalaʻia lea ia i le mea lea ae vaaina le upu le o le media na tilo leʻia le tatou faasamoina o tagata tusitala tagata e feagai ma ae vavaaina le tusi paia o le media lenā a le atua mai a le kenese e tau le faaliga that God's media o le media lenā a le atua o le tala o tagata uma ana i totonu mai le kenese e lei se tusi o le e le taʻua ai se tagata mose o le tusi tala o tusi e lima o le Torah ma aiga na iai taupitilo iai ioe o le tusi tala o le atusi o le tusi tala o le atusi ioe tatou tilo totoʻa leʻi le tau avaai la i le media e na o le o fea le mea o faamatala i le tusi paia mai le kenese taule na le lua mea tāua na e maina o lea lelei leanga lelei fusia i lea e faamatala i le tala atoa o le tusi mai a le kenese e tau le faaliga o le ala o faa po le ale ngasu na ngasu ai totonu auana me faamatala ai o le alofa e vaai e lavatia ai e le atua lana vaai i le tagata lelei ma le tagata leaga ae vaai le mili a le atua le autusi tala uma le totonu mai e le kenese e tau le faaliga e le neutral e te talitonu laʻutala le fatia te oe na malamalama e leai masisi o tusi tala nei e neutral e lilifa uma lava i lea i le faia o le mea lelei e tusa ma le finagalo o le atua e faamatala mai lelei e faamatala mai leaga a o le faamoemoe maualuga e lilifa i le tagata na te faia le finagalo o le atua even God himself Jesus himself o le vaai lea le tatou tautua ma le auaunaga o fea e faamatala i ai e tautau ai e suluga o le tatou ina ia ola tagata uma o le faamoemoe lana o le faamoemoe a ia ola tagata uma a o le feʻau ai e faiesu e lilifa i le tagata
na te whaia le fina ngalo o le. O whea la neutral ai tātou i le mea. Le winga lau tale whaia tu. Po le whaia onga, po le seivanga nā le tangata e soson mawhawhau. Nuna le mawhawhau ne, e tusa po le whaia onga, po le loia, po le whaife au, po le loia whemia. O le whaia onga, o le whiwhi au. A tonu e vaai, le vaai ngā lau tele, e neutral le vaai. A olona mawhawhau deeply in heart, e li lifa lana vaai. E iai le mea ngā iai le vaai. Hai, a tatou wo i le lau te lenga ma le whi au wha Yesu. At the end of the day, o le na te whaia le fina ngalo o lo ori. O le whi au ala e mai lau tele, e whoringa nitro ea, na maliu Yesu mo tangata uma. Ai le saula mena e tāua i le mea o le au mai o le freedom, o le saulotonga i le tangata, e na te fili ai, le maliu lea. Petalia, pele ai. Le mea na le wanga i le mea le whaamalama ai le tautua a le fasa le vale a Taunu'u. O Tele neutral. Tulau. Ewe. Ai ala na au i le mea lea. Langa wo mauti noa. Wo tali tonu wina. O le mea na tapena e le atua. Mena se mata no pea yo e male uso au na. Ea po le afo se fa ai. Yo e ale li o Tiumalu. Lana ma ai fa langa tutusa ma faiva. E tutusa ma tiu te ma faiva. O lea. O mea tau Salumalo. Se teimi la tā le fitu ia i mato. O le tāna o le tolu i Samoa. Ia o le teimi na o le a whianga ia di tatu o unanga. Ia male. Ma tatu malo fa asurson mai to tolu o tatu malo mo le ne yaso. Io e. Tā le tolu, tā le fitu, tā le valu, o lesi tā le iwa, tatu malo muli. Ia e tau whaititia vo lau tau tala. Io e. Te fifi e le mele. Tau le tele sau tā penanga tele. Ia awa ia lau tu whafonga anga Samoa. Awa lava i la tu masui o le tatu matu te Faatalanoaga atu. Ia e au mai e lau whafonga anga. E whai mawhale a onga i lau whafonga anga. Ia masau fo i tu alalo. Ia e. Mea tā ua na mo i tātou. Ia, nena. O na foi te whafonga mai o oe o le tangata o le tusipaia pe no whai atu e le o au o tangata o le tusipaia e le o au se whaifi au. Ai o te fia o te sa ili mea ia. Ia e. Te ua waru loa lau tau tala le mea lea. Ai le mwhaina ve sea ma lau tau tua mo oe. O le lei ma le leanga. Pau ai o me lua e fua i ai le vaai a le tangata soifua ma le tangata ola. Ewe. Either good or bad. Ewe. Whamitala, ele sisi o tatu e amitonu. Ne ai ma sisi o tatu amitonu. Aor ta maa loala len tau le satau. E tuli matai e le lalolangi uma. Tangata lelei, tangata leanga. Ewe. Me ia te oe foi, me ia te au lau filifilinga. E whai ei le mea lea, o le mea. Le tamaloa na tau le vao le langi ma le lalolangi. Pe te talia, pe e Tele talia. Me tau oe, me tau au. I lea o ngalu, tau wha, no, lea yo le me tau, tātou turi vai, o Tele o whai atu a mea ua maa au. Ai e tātou te tilo a toa iai. E Tele whai tau wina, o Tele whai tau wina oe. O lau ngaluenga turi matai, o lau ngaluenga turi matai. Mea patino na oe, mea patino na au. Au are tau mwhai le isangata e wha masino le isangata. Tātou te tilo a toa iai. O le talia man le talia, me tau oe, me tau au.
e te leiloa ma le vā ma le tamalo, o te leiloa oe ma le lua vā ma le tamalo. Pai mea taulia, mea tāua mea ia, e soifua ma le ola. Peselea, e le mwhaina o ese, e langa tātu te o oma iloe, i le oti. Tātu te o oma i taimi o whaanonoanga. Pai mea ia upo o le taimi e whanau ai, o le taimi e oti ai. Eoe. O le taimi e moe ai, o le taimi e ala ai. O le taimi e ata ai, o le taimi e tangi ai. A o mai la le taimi e tangi e tato. Ia le nā. E te mo o mia le tau au e tuu i lunga, e te whaalango lango i ai. Ai whai mai le tatu au nanga. E te le ma whana i lo tau au. E te le ma whana i sa matu tautua, sa matu au nanga. Pau au lea, na o lea nganga o lea tua. E ma whana ina, ma whana ina. A whai o whia ngai oe, ma whanonoanga i tono le li o whalainga, pese lea. O mai i le nei vaipuna. I whai ma pese tatu te toe ma natu i ai i ona upu. O le a le vaipuna. O le vaipuna e wha malie ina ai oe mau. Au leon me tatu te ma whana ai. Na o lea nganga o lea tua. E le ma whana oe mau i sau upu po o sau upu. A o lea nganga o lo tatu mataisili. E a fua i pese whale nganga. Usi mena whafonga. Wha maise atu lea nganga o lea tua i a te oe. Ma vatuai aro whaanga. O le si ufafonga o le tai afou. Pe a whai o iai whaano noanga i tono li o whale anga. Usi me whafonga.
Si formato fie o foi pese ale e whakaasa mai le fioanga o Whale New America Samoa. Malo losi o Sopranos ngai ka ke wharo nonga tu iai. Maurulunga matango fie si ufonga. E momoli e tuai le whamaisenga. Ma le whananga upore pese o mai i le nei vaipuna. E o lea i le vaipuna. O lea le vaipuna. O fe Sili na e mawai le tali le lei mo i tātou. Ia, e umaturosi mesia. Pe e matu watu, ia le anga iai tutono le li o whanoanoanga ia. O se wo le lei ma se paanga. Alo tangata le tau talatu. Ia ma le ala leo si ufonga o le tai a fo. E le tai au le asusa na te anei. Tai au le asusa. O taala e a fetaui ma le tala whanoanoa. E alu ala na asusa atua. Pe o le whane nefu. Te o le whaingola sul whapesole. Pe au pulea o le whanoanoa. Pe au pule le whanoanoa i lo tangata. Lo tau whaile to e tau whamalamalama lo mawhauwhau. O le natura o le o le te soifua ma o olai. E iai le taimi e tatu te whanoanoa ai. Le fionga i le ti akono. Fia ui vi taua to lima. Tala nana taia ia uri tai au lasa. O si ali e o taimi uma o le aso. E iai le taimi e whai o tau le talia le telefoni. E vala au mai i aso uma. O telo taimi vala mai o tamoe. Au le matango fie i o lana tala noa. O le fi au na te au maia. Ia te au e whai mawhale a onga i lo tangata. Al me mali e le wolea. Na mate masani. Masio na uso matua. E sua whaia Vaatasi. Na ma taimi Vaatasi. I le au o le tunu. O le uso lea. Le uso le titi o Vaa. Mate le i wheiloa i le olanga atua. Hawa polonga i alo mawhauwhau sore ina ua. Ua maua le tala. Oi tia pola sa whapolonga ua le mea o lea. Ai mate le i wheiloa ai. Ele i vai, ele i na mawa ai a wa o tangata. E vala au mai a tia. Au tangata le tali le mea fu le na le audio. Na le leo. Le umea va e maile me request maile. E mana o ale uso. Se vai mai o vai atu. Mera na pe wa afia tele au le mea. Ona o le tangata e matele i whipa iai. Matele i foilele ua ma wheloa i le tino. Talu o na soifua maola mai. Ma wheloa i lunga o mea nei. Au le moni na o le alofai pai mai, pai atu.
O inala e whamaunia ia te au le mele le tala i le natura o mea le fuafuanga a le atua. Oi. Ma le taimia le atua i fafo atu ma le li o le taimia o e mao. Mea ia oi. E o foi telero ia te oi. Tusa pe te rua le i faatalofa, pe songi atu, songi mai pe na lua whawhewa ai ai i le o langa atu. Ai a whai e mausa li le masaninga ma feo fofo ai upu matala. E te lango nga sole. E te whalongo atua i o tino e te lango na ina le mea ta olea. Olea lofa. Ua ma liu seli. Na o siona fine ma liu fo isi on to lua. Ma li liu uma lona winga. Ma tua oti tala vou le no fo alo. Pe tasi le na mea e tau vai ai. Ioe. O te matua ma mau ai i le uso. Salo po le. Early 50, ia po le li ato fo se lima se fulu. Tonu po le lima, lua lima tolu, lima fa. O fesi lema na maliu sian tolu. Tolu, lua tolu fata sanga talua ina maliu atu sian tolu. Le la ua watu mai. Ia, e mai se atu le no foalo. Ia, pese na watu. Ia, e toe, watu e mai senga i tonu lo si o tu ainga. Ia, a le mea fo ila. E le whaia i upu le alofa. Ia, le whanau. Ia, vai mai se taimi. Ia, on la fotu le se tupe fatino ai le alofa le matele i. Matele i whiroa i maro tautama. A o langona le alofa iai. Ia whapena. Me a matai le tātou au nanga ma le tautua. A le mea foi lau le alofa sole. O le mea le se alofa i le ea le mea. O le mea e whailo na tino. E tino mai le mea tau o le ala o wha amena tau o le alofa. Neoe. E sa o loa tatou whai unga whai. A whai e le whati noalo o alofa i tala le tu whetu i le tamalea. Pe pelo lau tala i e whai atu. Eoe. Ao le whanongo mai e si o tōrua. Eoe. Ia ta pena e sa ta me alofa. E ave. Eoe. Mea tasi le mea lo te fia tinau tamiti. Le mea o le alofa ta te whai atu. Lo peta te whai atu. Se lau tala e whape le ai. Whalima se lau. Wai masani an whape nati nau tamiti. A ta whetu lima se lau whamei whaafe. Eoe. Ai sifi o le ai ni matupe. Eoe. Ai whai uma mai mea o lea. E alofa tu fo i tangata ma fo i tangata tele tupe. E le la tau a mo tu e man meo le sifio. Motiva. E le au mai ane motiva na. E a fe ye upu. Ma le fa Taunu'u ni me Taunu'u. Le anga tau a meo. Fai unga fai. Decision making ya le tangata. Mena tau le alofa moni. O le. So wa ai tu le pese lea. O te amatai wha te tatu sa mo sau te tatu o karameno foi meno la ile leo va tu tatu ni tu la fitu o tatu malo momua ia le li o Tiumalu tu titi tonu mai si fa fo
Solana sa Papalii ay aonga. Aumato ang momolyo sa Vale ay tutuwa. Kung Solana abebe aongay at Laupala. Aumato itema ale ay isaw at tupapapa. Lalapay na ituwa ay tungamau. Patong kaluwing na dewa ay patulepana. Tatawon na to, piyapiyaw to, manumalo. Nila ay namanaon sa natamayo lang palolo. Sola sa Fasa lepay ko autama. Ako asonay uabali ena ulola Tuilaepa. Sola na suwemasi Failautusi. Ako asonay ete valea ay toe alu ete ay oi. Vai pinesa avele ang paumea. Ako asone at ang pinetene umapele ay sa umea. May sa pay umay pauta Vale. Ay ako to'y opuay alo na wingaw ang Pule Vale. Lalapay na ituwa ay tungamau. Patong haluwing na dewa ay patulepana. Tatawan na to, piyapiyaw to, manumalo. Kaya ay namanaon sa natamayo lang palolo. Ayaw na sa iyo gusto na umalimataги. Maumato kumaoy wala lepe emo ai. Oto aso sa telefoni na ulit taulanga. Maumato epe abea isolo telefoni letama. Masalamay may sawa lautulanga. Ay Maria Matalia o nabawa sino leolanga. Atong so'y paitiyonei iyate ay. Away apangay na tautina umatupay. Lalapay na ituwa ay tungamau. Patong kaluwing na dewa ay patulepana. Tatawon na to, piyapiyaw to, manumalo. Kila mo ay namanaon sa natamayo lang palolo. Ia, le nā Samoa o le siufonga mātong fior tamitai sunga yasua eki sua iusen ia malana pese masani pe o na Fofogaina tatu nu ito sanga mai tasi on Faatuatua o le ai au mai ele na fafine o sia wosi ia lentau whamtalatu nei ai al wane le fale na nafi lo sunga i lo fionga Failautusi o le
tatu malo o mo mai ia la utam faia vatulanga le ua mo mori mai e le afafine o le li o vitaua to lima le faafetai alu e pisi me o le maliu sin tama o taati atu le i tele ma le tupe va e faafofoga mai ia ua e malanga mamao mai ai i oe i le malo tuto tasi te saufu isi faalavelave ia ma le tapenaga o nisi mea faalemalo ia le lava ua e apapane ia e teaga lelei ane isia tatou o e pei o le matou taimi faatasi lea ma suga i le Failautusi o le vaga faaupufai ia mau ia ma le tauleʻaleʻa lea talanoa atu ai nei matou masani lelei le lau oti sia le isia e leʻi fevāaiaʻi foʻi lou maliu e leʻi fevāaiaʻi foʻi ma va'a oi me malia lea matou te leʻi fevāaiaʻi a pei o luga o tulaga faapene ua mafuai ia le lau ua laʻe si va'ao e faafofoga mai momoli mai le faafetaitele alo o le tatou o e oe ia te oe ona e tau atu le fale o loo taatia mai le mea alofa tupe ia ma le ia tele ia memea ua moli atu ai le agaga faafetaitele o alo ma fanau ia asia tatou o ia te oe ia e tusa o lou aga lelei ia i nai fanau ua tuua le fanau ia aua o nei o latou matua le ana tu o le fitu o matou i nei le taimi o le ua valu te ele tulae fitu a o le tula lena e tolu i Samoa ia lena tofa ia atonu le agana fai mai lava sili ia te auana po e iai mea le kalesia o le fontaga nei o lo e uma lai le afo le lua ia ona faapea ona anga i mai i le tau le tolu tāna o le tolu o le fitu na ia matou le ua valu e te ele fitu ia o le lava ele e oe tonu toi titi lava ia le li o Tiumalumatua Maifea ia sita waawai atu tarsia ia o mai on sai mea se i toe tau waawai atu tato malo i toe sola atu o le tau whaatari atu ia ia atonu lea o leo te vai atu o leo ua vaai the message io ona sai le titi a tonu o langa lefto au mo safeagai ia le sunga ia Tiumalumatua ia ma me fale kalesia pe o lai usu fono io le foi la tam fai tau sua sa vanoa ma tau te talanoa i mai foi le ngo siungali nei Ausetalia foi tau sa ili a umale ma talanoanga ma Tiumalumatua ia oina i loa ropo talanoanga i mfai ona tupu se silafia ma se fealofaninga ma tupu ai se langona manino ma le malamalama who knows oina i loa atonu e aunga e leo se mea o se whaalia o se amsia ai tausa ili manatu e mawhai ai o na tatu isia langa e tatu te ngā lulue i mea nei e lena o tatu taulangi o le sa ili le file mu sa ili whanwhani ai tatu te sa ili ia ma sa ili mea ia e manino foi po le ale tau mwhai au le ale tau mwhai mea o po le ale tau mwhai asiaki le ale tau mwhai simi pia o telefone ia te oe toto ia lesi e whaasusu ai whaatupu e le atua o le mea na ta ue whai toto whaasusu ai whateria le atua whaatupu le lenga mea na whaatu e whai e tatou ai lena o tatou taulangi ai lesi tatou ngaruenga e whaia le la e se i tatou taritaria ia
talosia ia vave o mai ia le uso ia Tiumalu le u vatu le u sumatas minute te ele tu la fitu ia na tofa ile tu la fitu sumatas minute Tiumalumatua e fafofo mai ia le fatatali atu sia wo nei tatu fasoa ele tatu talatala ia ma failoa po le atonu le tulaga o loo iai ia ma le pei e tali tutusa faapea ia le tautua a'u ma le tautua ai foi a lea la ua faamalamalama le mea lai ona le neutral la ua tautua e neutral le tio si ufoga le taefou le tou malamalama e neutral e tu to tasi e tu o gatotonu le uiga la lau tala to tele matou e galulua e tonu le tio e ai tagata e lē lagolagoina ia le fast e hero pipi ae ave ia le saʻolotoga e lē aiaina foʻi e a'u o te le watu fo iei se whātonunga a me aua ni e talanoa i me e iei le saolotonga e talanoa ai e pefi o lau talanoa i lunga o me tau heropi aua le meia le talanoa e talanoa o te lea iaina o te lea iaina po ai o le whainga luenga e lango ina le tarapipi ta tala le avano le winga na e neutral level le tio e matutonu o le whale nei a o a'u e le ai la o te le tuvailua i le mea lea ia manino pea le mea na Samoa le ai o le tai whapena foi la o Tiumalumatua la e anga i sa'o a lana tautua e lango ina le hero pipi o a'u o le fast pato le se senga lau ma'ua o te le lope na iei mua ia hero pipi ia i foi ia Tiumalu i le na o iai le whaavaina na iai ia le tamao le nei ainga na o uma fo iai mātou e langoina le hero pipi no winga sa mātou iai le amatanga o le hero pipi peitai walu le mea o tafiata mai asori no talu e lo sa ili mo tailo ai wa le tatau ono utoe le na se matala no pela ma pe tau iai sana va ai fa pena te viei sana va ai fa pena talosia ia fa maoni Tiumalumatua e tusa o matu ngatala i le po na po au e fa fo mai so ia tau soatu ia lau sunga ia o lea e fatali atu ta le o vai atu o se fuma 5 minute e te ai le tulai tolu ia utu i Samoa fe e fa fo mai utu na Samoa pe sa o te ai le tulai tolu i Samoa tango foila ia o e le tangata soifua le te whaafonga mai ia te le te whaalongolongo mai lau tala no atu you myself as a human e se taimi e te whaapea ai e tutu sa le leia lau wa ai i malau wa ai i tōrusu ma 5 minute i whea lea whaman mole malu ainga Samoa ia lele ia malu a e wa ia e po o lea whatatari atu le tatu wō malpaanga langa o le mataimi lea na whaamanoina leo su 5 minute te ai le fitu ia matou ia tatu tatala noa e whatatari ai ia Tiumalumatua Maifea e le turai toru i Samoa le fitu e matou nei ina tofa ai mo le mataimi ia le talo le valu ia ua uma foi la le mataimi ma Tiumalumatua ia ona o le taimi na ma ua ia ma le fionga i le Autostusi o le tatou ainga fai
ia na pe uma le nai me o lo o su ai leanga o lana tala na fe me ia tau e afale lua ua uma ia le usunga fono ia wa ese ia o le taimina e tune in mai loa ona o lo o fia tala no tele ia ma talo sia ia maua se ava no le uso ia se tatu fa longo ia i male manino ia po le afo isana io maua talo sia foi maua se ma vanoa ia matole foa malo na fatua se io matu fasoa ai u tu fa longo le lei ia po fe tonu wa ia nga ia ma fofonga ia ma mea o lo tu mai i le terminate na o fa longo na leila mana tua fo i Samoa le tala le la tatu tala no atu ai o le tuto a Tasi o Samoa le fa manatu le so mo o iuni pe o le mea nan tatu masani mai ai tatu masani mai i le fa manatuina o le tuto a Tasi o Samoa i aso mo uma o iuni tau sanga uma pe sa ta mea fia te mi o ta onga tuai mai le so mo o iuni ia ai se io talu tate savali ai le savali ara ta onga ia pia ia te mi foi na ia matou sa foi ile na vai te ai le leila lo fa mtala o te mi o lo matou wola mai sa foi o le tala i tonu la le tara no i tamai tu sinu ale la tara no atu i lo tamai titi i lo wola mai tonu o lo matou nu te mi la i o sisinga fua pe fai tau fa pe nata i ta pe ata sau ia pia o ta ita o ta metiti tele tupe lo ta inga nai pe o ta maiti e pe ata tangi te fia sau ia pia si singa fu e na te mi fa per ta la lo ta mama lo ta tina e ye sau tupe te aro ia pia o ta maiti ia pia ta maiti na inga lai mo tupe la tu a oi sau e aru e o masi o tele le ta fai mai se me lea yo e fai mai ni popo ta to pua ama fai mai ni popo fai ye yo e ma se au mai va ai po i se me fai se tatu me ai ia o le ai tangi mai nei te fiaru le fua te saura e whawhangai te tatu ai ngai le fua e oi e whapena si o mātou nu motu i sala fai amu ia o tau i tu moa e oi ia o tau i tu moa e pe ale mana o are ta mama tina ia mawar mea ia mawar pase se o so le pasi ia pia mata mata sing a mātou lai sa vai ia so mai le au soe fa i o le ai o se tupe pase se nei sa le longa ia ai se ai paula na ta laki a matou ia sona o tangata so i fua le ngo ia vao masalo tu te sila fia vao fo le tau le ta te latu le wafu o pese mai ai ma o li o mai e tangata ma lafo iai se leni mai lo le ta tum fai mai vale vao ai te lo paula na o le vale e uma filosofi uma tangata le pasi ai alu vau fa tau fa si ma mo la tu ai nga alu fa me ai la tu ai nga fiafi e le vale ala vau e o te mana tua le na tau le au tala titi pe o le tau fa matala tu te mi fai nga ta ia e tate pula o ta mata tate va ai ta maiti o isi ta maiti o le matou nuu pe o filosofi malatu tina o ia pia a sau fo na ta maiti pia le na vai te pe o le sau i Amerika. Se i maua fo i la fo se i pe maua so ta teimi ta te sau i a pia pe te o ta laki pe pita te malo se loto fo le te o fa pe atu lo ta tina ia sau ni se o ta matao i ta to rua i a pia le veso le ta te le mo le po ta te le mo le po isa me le tu le me la talu i a pia a ta halu i a pia a ta fo i atu sa voi pe se malama ese lo ta mafau
la talu tate mimita tu tamaiti o le matonu tu le pasi atau so fesa ye kan so fem saya pia ata sau ia pia a woi kafi o lai so le wota o mai New Zealand wota o mai Australia wota o mai America le pu mo o le langa e sata yai ina on po manaso ia ma le lima vai o siota ainga e pi fa pena me mafai ia no to fa pe tu ren tala no amatai e susu e ai fa malama ma to va ai i Samoa ai le fa pena e le e sa o pena pe fa nga fa pena le tom fai fa to tala tarifia nella affarfitu no winga la affar to i Samoa ele io o mai lava la malo no fa tali ile Tuilaepa o le tolu na Samoa. Fa malulu atu ale tatu nanga watu le pe to tele le wo mai lunga i fa tali ia po le se matala ia male oi si tango atu telefoni ia ne tali mai ni ngalo afa pe ale o mai ia e Tiumalumatua ia o le tulai valu o le Faatalanua ai o le au mai tatu malo masani ia le sunga i le fionga Ausetalia le tatu vanga fai le Faatuatua i le tu Samoa pe tali tulai valu lea ua toe tolu ma 5 minuti e tali tulai valu a fa pe va ve o mai ia Tiumalumatua ia pe tolu se fu luas fu na minute e mafai o matano i te ro lava na matatoe talosia ia Tiumalumatua ai io e na sawia o lo fia fa fonga le Taunu'u i lo si fonga ia me se fo i sa o fesili tu inatu ia te oe ina i mfai ona no fo malam lama no tatu wa Taunu'u i mea o lo o tūra mai no fa longo i le no fa longo le temi mo le fa longo ai o interview le a foi Faatalanoaga mai le tamaitai o misa pe uma le nai le regulator ia ma le minista wa onga o fia la ufa malama le minista le vai sua lea langa na ufa longo por kala me Tuilaepa na ia talanoa ai o upu tu sa o ai na fa nga Tuilaepa ni te fa pese si o tau fa leanga ia Tuilaepa a upu na fa nga Tuilaepa na Tele talia inai ia le iai o satellite le fa nga me o satellite fai mai le tala Tuilaepa o le upu sa o na fa nga Tuilaepa e mata ita maiti blue movies fa pese sera o tala le fet na fa sa o mai le wa a le o te fa mtalatu o pula iai o mata lua fa longo iai o talinga e lua ta vili iai mane me pese maso pa le tono o tingpo e tau fa vasenga po le a o fia la ina o fa longo i le interview le fa taranoina o le tamita o misa pe sa o misa ringo le pule o le pule fatonu ia po le vangafolu tau o le regulator a le tatou Taunu'u ia ma i latou e feagai ma mataupu ia ioe no faragoalogo le manino matagofie le faapopolaina ioe o le faaogāina o le o satelite ia e te manatua foi e leʻi mamao atu ale na utalanoa tulau polokalame talu ai i le faaogāina ma le tapenaina o Amerika la tuale mea ioe so e faila si manino ai ma si malama o tangata umai na foi da tunu ona o satellite o na tapena le vaa o le vatia le foi la uto e famtalaina o le vatia o le vaa o le vatia Amerika ta o le Endeavor
Ingona le va na latu tu ua sa te dite lungo le vateatea. Le benefit mai ale la lolangi atoa. Oi. So le winga na tala e sili atu ona malo losi sa te dite ia. Latu te le ia le GPS, e ia le internet. E ia mea malava ia ua sapi ele la lolangi. I le vaa leo le vateatea. Oi o ngisa. O ngisa ele o misa. Ia, na Faafetai fou. O le matua ngisa le ngor te mai mana ia o le whaamanino ina ia ma le ministawa onga o whanolo le whana le ministawa onga so le pe komi e tangata so le o ana tala e pe ni tala e pe e sau fo e malie e ele sense of humor e ele sense of humor ilana tala noa e te pina mai e li me le mana ia pa o le vai o le what I love. But at the same time it deliver mai le message mana ia no fa mala maina le ai se le mafaufunga o le tuangai ma le mafaufunga o Tuilaepa le o fai mai ua tatala i le malo satellite nei if a watu ai le avanoa i tama whanau o le atunuu e mata ai i Blue Movies. E o te leo whale anga, o leo te avatu sa o lava le upu na o whaalongo i aina whao ngā le upu o le Blue Movie. Ai le te ila tarano ai tu le epa i le Blue Movie. Isia, mata ai tu le epa. Mai moa sa o ia tu le epa, malama i tu le waile ai ala utu le epa, ai ala. Na o mata ai. Yes, I did. O Tele pepe no na whawhanga. Aisia, tato mata o mai mea. Ta pena e o fo ilan minstawa onga. Tasi le mata Blue Movie na iai, ola, minstawa. E malama, so he learned from experience. Ioi. Mata Blue Movie uma, tu pulanga tato matutua. Se ivanga nara tanga tele ioi. Ele i mata mua i se meta tifanga. Na. Ale Blue Movie len ta ua Tuilaepa. Na o atau whape o. Tasi la le tangata. Ai le leanga. E le tusa lewa tatu tala noa from our experience. O le ale tatu experience. From watching those movies. What movies? Blue Movies. So lela utam whaiatu Tuilaepa. E whamatala i le ofisa wa onga. Awore whaiana mea oa. Awore whaiana mea o satellite airport oa. E o mai ai mata. A le upu rale na whaamatala na whaamamafa. O lea. O le upu whaamama. E whaamama ina ata o upu. Even words. O le hale winga o le tala. E filter. E filter mea umaia. E oe. Ia. O le fia malama pe o lea e whai mai maawe au ia le matu ainga. Pe ma whai ona uwha amatani nātu le mea fu le e amo ane le la au fu le tele a le amo ane. E oi. Hea, se taimila ona upa ia tu le mea le nā. A pe o lea ni te wangalo ia te uisi mea iau te fia tatoa. Lea la usau ni tu le epa whai mai tu le epa. Awo le whai anga me o sakiriki. O e whaonga le keipo. Le keipo leo whai tau miliona, me ua alu ai. O lea lava tau mwhaisi toi ina. Ia au mai i lunga mea ua alu ai le mea fo lea. Lea fo le anganga le tupu ai. Big keipo smaller. Ewe. Pe ua talaula ai le totonu o le pale mene o le atunu. Isia. Nga o mea te tele ai le ola. Ewe. Lea fo lana mori mau le tamai tai le o ngisa.
le matua ngisa. O le tele, il me tau connectivity. O le tele o mea i te tonu aonga. So le i ora se mea. Le aima se mea o nā me ola. Ai faitau miliona, tupe ale atunu'u walu ai. Peila o ina lea i na big cable a small use. Sa, Peitau te tali e iai. Peila u faima mea tali e ra wari ia. So le miliona. E umalo taola fai ngā ruenga. Ta le maua se miliona. Ai tangata o tangata le Samoa. O miliona. Faitau miliona. Hele ni tupe ala to ainga. Ele iola mai ni ainga mau mea. All of a sudden, mau sa o an miliona i lima. Ia, te le to fitara no ina mea. Ewe, ale winga o le mele o te manatua le temine. Ewe, matango fia o Faatalanoaga, wha malama le me, uma le leina filter, por kalame e leva lea le malo o le avatualo atu i maplu movies so le. Ewe, ono sai le generation na tātou le na fia le blue movie. Wale te ta ua Tuilaepa le upu lea. A whaasisea ua sesi ele ta ua Tuilaepa le upu blue movies. Ilana, whaasisea mai la ua sesi, maaru fu ila sesi momori au, i le laipo loa le ua tau te o i sitemi. Whaamatala i le mere na. Lea ua toi la vea ia i le criminal laipo loa. Ewe, o tātou le generation of blue movies. Ewe, le sifi o mata blue movie. Malam, lea la e sau Tuilaepa. E saolona o mainga. Ewe, e sea. O ina i loro po le koe blue movies ka ungo me ke mingi lopo ka unge yellow po i red movies po le Ale amai e Tuilaepa i lona mai temi na fia ina ia e mata i blue movies. Ai pau le tu ua lalo le tatu tua Tuilaepa e le o toe whaongaina na mea e tamaiti na nevai temi. E le o toe valea le va ai iai ale ofisa wa onga ma ila tou e filter ina mea ia aisha au le au ngala le o tu ala lo Tuilaepa le au ngala le o le whaasea ma le ioe a Tuilaepa e toe wha malama i le minista wa onga filter mo mea ia eoe na ua fionga minista a umalona e matamata ia filter lola ia ra io mena eoe tau o e matamata ai ia o rua mangisa ia ona filter lola io tatou mena eoe ele se meleanga ai matamata e o rua momua wa o rua matatua io matamata momua o rua tai pe o te manatua ia farti fanga sai matou nu ia soia black and white eoe ia o sio angkor sa viliata e ia le me fo le pasiliata le au pasiata ele o ni tangata matamata na la utama viliata ia male ia tele vili eliata se pasiliata pelelei pele ia ona taimi o le kisi ale tene martama fai me puni o mata puni o ne tibtile o ale kisi tamatene sole o tamatua ne ta sau fafonei mo tamatamata sole se papa o le mea le taimi na pa ia le Talanoaga o le to'olua le ia ingisa ma o manai i o le mafaufaunga le anu whanongonongo iai ma toi ngā mafaufaunga na fia tele iai lau tautua ioe it's an open-minded ta tala le mafaufau e tali ai suinga o le olanga ioe te mafaufau a le vaitimi o le whainga tā fu ia o umana whanau le mea ora o wita i le mea e whasa telefoni oni fes telefoni sa matiti ioe o halu alu ale me o le mwhana control ale mea la le na pa ima ia te auf mea te iloa a e le iloa whaonga le smartphone e le au ngala leanga o le mea le vaitai o te imi o tamaiti e te iloa la le mea maria no uoso vai lua i tutonu o le mea lea o lo ui loa
pe kami mea tamaiti le situ kami atu malama i le mea. E lona winga, e le mawhaina tātou tutu, ai taavili le taavilinga o le laulangi, ma taavivili ai a tātou whanau. E le tatauna tutu manu whanofo tātou, ai taavili le laulangi, ma tātou oso vai lua i ai tutonu, tātou taavivili whaatasi ai tutonu ma tātou whanau. Tamaiti. Ina ia, le ngata le tere vave o le o mai o suinga o le olanga, a ua malama fo i tātou, i me o lo go through ai a tātou whanau. Ia. O le piu tau tele ata tala si tau, ia le ua vavai atu, ua tele atu au tala, maaluana ia mara tātou teimi. O le lava i le toe o mai tātou malo atofa, ia mo le itu la e fitu, o le itu rana e tolu, Paulo popolenga i pa ufa tasi mai ma le simalo o le itu la e mara. O le peo leo te tala notu sa mo i le vaenga tonu leo te tala notu iae. E le se le mele o te tala notu iae te oe i le tā ua tele. O le tātou tā vivili whaatasi ma tātou whanau. E oe. E le o... Ia, le mo le sila fia pea. Le ai le o... Sa matua fia le lei se li i le matanoan po. Ma i o eina. E oe. Ia le matanoanga pitai. Ia onsai. Pe se fulua su lima. Lua su minute. Ia. Avan na matatoe. Ia le na. Nei whauinga se sefo i se sila utala no atu. Ia te oe. I oe Samoa e. Whainga se sela u whai atu le Blue Movies. I whao ngā mai fu i se si whapea wa le ma fau watu la utala noa. Ai tilo mai lo facial expression ia mala utala noa o upu matala ma me o tilo fia mali e tuai. Ioe. Lea o te tala noa sa o tua ia te oe. Lea tunu ue. Ia le na. No nofo. Ki luma, ki tua. Ai a papala sole. Ia le mea le na, le video, le live, le minstawa onga. No tango le share i lungo le. Ese le matango fie. Matango fie o mafofonga o tangata. E counter ai, ia le complain na ualuatu. O le hale complain na ualuatu. Wa aisa te lite na. Ewe, toi fo ia i tua le o langa o Samoa. Ma fai mai e o le o langa o tatou. Yo wa o ale la to fo i tu ile fa nga o satellite asia si tau mo fa ya na kepo sia big kepo small use ai le pe o fa me tarie ye ta to tunu ai le mari o ya mari so le fa tau miliona tu pe a mari le se me tau tarie ye o le me ta tu te to va ai ye mar to ya le na ai tasi ale me no fi tala no tele ya Tiumalu na sona nei. Yo la ule tana no tiera na si te o mai po fa no mai. Ai taua no mana o asi matana no. Ia fa so ma fofonga a tonu e tupu ai se melele. Yo. O lo tautuaina o le vaenga fa upu fai. O le fast. E le to e ese lau tautua. Ale ngani fo ile tangata o lango ina po fans, po supporters. Ale Faatuatua ile atua sa mo Tasi. Telo tangata yo to farongo tu. Ele faia lo ele Faatuatua ile atua sa mo Tasi me manatu ye. Fa solo muli lo. To solo muli mafufau. So le fa pena tato. Ele fa pena me. To become a die-hard fan. Ke le solo muli ngofie. E te le sun a fai le fai e iai le mata upu na uwhaalongo longo ai. Le tamai titi fo i lea na te ena e le kapeneta, na le oi le ngor tamai titi.
Se fa manatu mai sisi atiau. Si tamati mai lena ave le malo i New Zealand, leo fa pe o silinga tonga fitinga fo mai. Ewe. Na o mata iai te fetu na i lo mafaufau. Lo mafaufau to o tasi na o au. Male ka peneta a toa mafaufaunga laki. Ia, Faafetai. Laki, oi, foi fa uminga o ringo o tama. Ioe. Ua pewa amata na nga iai le faasea anisi. A o lau talo sanga. I matua o sitama. Toe sila to toa i le vaai le lau te lenga, o le vaai a le kapeneta, ma mafaufaunga, laki pum, o le sao le nao ringo. Ia, lena. Laki. Tatu whaingo ia laki si fo ia rol toto. Au e whawhawhawha mai. E mawhai fo i o na creator ni si mawhawhawha. E whai fo i o na creator ni si mawhai e ma me ave ai e ave ai le whi au e wha tūtua ngai i le malo. Eoi. Ai o le tua lalo le tatu e le leile va ai lau tele, lau tatala le mawhawhau. Toe va ai konas uma o le decision making. Eoi. Toe va ai to toa i mea ia. Ai aua na va ai atu lava o na whai mairola ia lea. Ua leanga le decision making. Toe to toa le va ai o le lau tele o le va ai. Pe o le va ai nga fo i le tūlanga e le to tasi le tangata mai. To a tele tangata o lo tau whaasosoa. Lea la whai merika peneta. E fua le la tu whai unga i le whai unga le fo mai. Whai unga ai la tō popoto o la tō o maia le whai unga o le mele. O ina te iloa. Pe iai se isi tonga fitinga ese atu po se isi va venga e whaia ele atua. O le mea sili la nan tau. Ewe, e manuia ai le alo le atu nu. A lo whapea foi on tau whao atu a vanoa. Tau whao a vanoa isi mai. Ma isi tangata. O tau sa ili se a vanoa. So le tau te fia feo la umalava. Tātou te fia feo la umalava. Ai tu uro le mafau matala, ma le loto matala, e whaasoa ai le va ai ma lau tele ai le va ai i mea ia. E le whaingo fia la le whai unga. E hoe. Ma e o no matamata i ai mo ti wha pesole. Na o le tangata i le ata mai wha le atua na te talia ina le whai unga lea. Ai tele fo ila i tātou i mwhaina va ai pūmo o mo i ai le va ai. Mwhapea, se le mene, o le ola le me taulia. Lea e whai atu le tala. Au maile li poti e le fo mai. Hoi, alu e mafuta ma le ainga. Na o le atua na te whai e le venga i le ola. Vanga isi i awa noa, mo i la tō o fia mau o le mana vaola. Mo i la tō o le fo i tau whao le mangalo, le mai ma le mangalo, pe ola, pe le ai. Ea. Ese sepe sa o le na, Ia, le nā, tātou te ai fo isia o le toto, tātou prayer warriors, au vanga ma sani le tatalo, le taimi le nei o mta whai yoia o tau, o le tuli vai le alo le atunu le tatalo, a whapewa misi mai fo mai, le ai se tonga fitinga fo mai, au le a sesi vai la au, le a sesi lava va venga, ioi, tatalo i le tua, ia ola, peo no fai atu. O le foi e fia ola ia laki, ai fai tau fia ma fia foi tangata Samoa, si mai whapea, e tau whao sina vaenga e fai e tonga fitinga a fo mai, mo le ola. E tusa foi la po au, e tele tu foi au tala a o so ua fafine, po o so ua talii, o lo tau sa ili whapea se ava noa, e whapea mai fo mai, Tuilaepa. O malo ua talii. O malo wa fafine, ma futa i le fale.
ua silinga tali seu se tonga fiti. O te mawhawhau foi lau. Ka fe so le kali e fo mai le ua mai atea. O le sau, la se tali la fai ngemea. Ai atawa ai atu rola i le si pito le e tau mana Vaaaola mai le si fo mai le tau sa ili se vaenga tu peto tongi e fo mai mo le tonga fitinga. E te tau lana iai se fesuia inga o le mawhawhau ina. O ina e te tau wai o na iai loa se fesuia inga o lota mawhawhau fina o malo. E na o lo tātali i le fia maua o lo tā whawhine le i ola. Au lewa o mai le whai unga fo mai, o si linga tali seu se lato wai. Peo i nai whai e le tatu whai unga Samoa, aua tatu te vave tu leia le mea ua leanga le whai unga le kapeneta. O le nā lau tu ua lalo le atunu ue, e mai se tatu o lo langonongoina le vanga whau whai. Le leile matal, te loa, mena ling whaingta una o toe li liu lo mawhawhau i seisi vanga whau whai. Tai pea le mea leo le vanga whau whai lea, ia te au. E meo le loto. Tau te loa. Tano o sau le atunu le nei. Tau tele tātou matu ainga li loto. Tele. Vem whai au isi e ka le sia. Fiu ia te au. E fiu e li liu au. Ma le mea na. Na oa oa i au. I urua i teimi o le atua i lo uolanga. Hapena umani mea lea. Eoe. Tātou te manino lo malama lama i whai unga re kapeneta. Kapeneta o lo tūra me te minei. Le kapeneta na fili. E le tua tai na fili le tua mai tari tonu o i nae mausali e o mawhawhau. Te le tua e lu se mani mea lea. Tātou ia e. Tātou o mani manino. Mata issues. Tilo issues. Fai i ai sau sa i linga fua i luma, fua i tua, ai awana na va ai atua, e whapea, le toi fia fast fo i stamaiti. Le toi fia hero pipi fo i stamaiti. E le whapea nā sole, le soi fua o wina le leo tatou. O le soi fua, ma le ola le leo tatou. O le tatou fua, la le fua whaatautau le atua i ati oe mao. O le fua whaatautau e fua i le atua oe mao. E fua le tatou tui. E fua le tatou te tala o le whaitutoa i lana tui mai. E fua whapena. A whai a tui mai, e mawar whaitutoa tatou. E fua whapena. O rau le te tonunga. E tui mai. Ai a te au le saurotonga e te tala ilo whaitutoa. La le whaitutoa. Whaitutoa o le loto ma le mawhauwhau au. Nanga i le pule i le atua. E le pule i Jesu. Paule nā me pule le atua i ate oe mau i me uma. Le anga le atua i se le fea sole. Se le fea. Ia le ana. Ne ala u tatou o mai le taimini nei Samoa. O le tele i o mea le u tatou baba ai ai. E hau fu ni tatou fisili whapea. Nā le mea usanga ma mau i pea le lava o le o toi to tonu o le pale mene Tuilaepa. Fu le mea nā le usa o loto e Tuilaepa e whana ua tui fafo. E whana ua tui fafo. Nanga usa o Tuilaepa ma lona mautinoa. Se ia iei se taimi. O le ale winga o le upu se ia iei se taimi. Umala le lima tausanga o siana whana lea. E umala le lima tausanga e le toe o tono o panemene. Mai o le mea poto le nā, male mafufunga poto le nā, lea o, e le tau e tau whaia la ele. E le panemene se tali. E whaia oe mau le tali saoa. O Tuilaepa. O whanongo longo whaila ia le pokala me fau nei a limoni
na interview ai Limoni, interview ai Tuilaepa, interview ai Tiumalumatua, interview ai tolu e peto fa. Male pokalame le mai Australia. Tu lo le suta o le fa. Ale e ngalo ia tau ringo le tio. No fa no le le ale manino. Na mua Tuilaepa. Le ala tatu tala no ste mua ile criminal lai poloa. Po le so ta inga ma meia. O male le to titia o male interview Tuilaepa le amatanga. O faaleanga e Tuilaepa ma le fai interview ma le tiore mai se tau mea le suafa o tangata sole. Toi titia o ma le taimi le luas fulmin te momo. O faaleanga sita malo o vui. Vui foi lea masina mua. Ti ngalo fia moe. Ala live mai. Live mai. Ta oto o ti ngalo fia moe. O leva le po. So tau ma fai e whanongo po le atonu le mele anga iei. Faatuatalanoaga i le isiu. Aua matua ma lepe lepe, la vo matua ma lepe asto ina vui. Hai. Fai o le alatu Tuilaepa, sau lau tama le nai Australia. Sa sole. Oi le ngortata. Oi le ngortata. Ba fa fon mai si me message fa mon mole le ke va tu ngai type mela message fa mon mole. Le tu tu le. Oi. Lo winga la lo tala. O fe tonu e tosi ele leina o mea ia. O le ale me ta ur tau whaaleanga. O le ale tau whaaleanga e molia, o le ale tau whaaleanga e le molia. A leo te whai atu. Pe se furu minuti en talanoa ai i Tuilaepa ma le whai por kalamine mai Australia. Nonu malo, tulau, tai. Nonu malo, tole a foa, ia, tole a foa. A le taimi a tole amtanga o le, ka fe so le. Au whamatalaina la. O le whaale a nganga o so ina o vui. Tau mai o vui manioka. Calling names. O nofo a langa e au tala noa atu. O te arvu atu sa o a lau tala noa. O mea na tala noa ai. O te toe anga i tonu ala e whalau tele mea o tala noa ai. Ana mea na leo au mai re vanga lea. A e kafi o lai sole. O whakaro sia i au nei whalongo longo i ai sia fo i tamari. Tau sia au nei tau i e whalongo vui e ti ngā ai. E sia, whaaleanga me le amatanga o le tala noanga. A si tama i taimi a whape, wiwi e si taimi. Si tama i taimi a whape na tala noa i le isi au le isi foi. Ai. So o nei le ma le tala noa ma. Tiumalumatua. La le tele sa utala ya Tiumalumatua sei ma tala noa. Ale o vai tutute. Ia. Le Faafetai lo mo le message Vaaaoao ia le la o le lava lai tutuila ia le tatu malolo na lua le mlai vale la Pule vale le fo ia pia alo no winga le lava o i America Samoa ia na faina tala no le tofi na stofi atu no to mo meso ua vanoa ia po tai au fo i por kalame le si vanga fa mo le va ai fa tele mo le failo mai ia le la to e Tasi la tatu malo le to asau le tura mo bua ia ono le fo i wa mele message sia tatu paanga ma sia tatu wo masani ia le fionga ile au tustusi tatu ai fa fai o lo o le malai va le tafuna
faatali le taimi ia o lana vaalele e fu. Vaaaoao faafetai tele mai ia alo o sia tatou ua maliu atu. Faafetai mai i lau mea alofa, le ia maritupe ia e pei ona tau aoina atu, lea ua faailoa atu i luga o le lautelega o le ʻaufaafoga ona ua le ese taimi o te tue talanoatu ai va'a ma le fa'aloalo. Ia lenā. Ioe. Lea la e pei ona e malie i le e pei e malie i le fa'alogologo. Ai le ise malie. Ia, lenā. Le Taunu'u e o te fa'amalūlū atu ai lau fa'afoga'aga ia ona o tatou malo lea pe ua toe fa'ailoa mai mea o lo'o tula'i mai. Ioe, ai tatou eva. Tatou eva pea tatou se'ia o mai le tatou malo lona tolu ia le susuga i le Papalii. Se'ia o matou e talanoa atua i le criminal laipoloa lea Tuilaepa. Lea na ave'esea i le vaitaimi o tofilau. Ai toe e momono mai ina ia tā lava si tama, ia si tama, oi foi ringo si tama, king fai popo. Ma se i tau mai le iei mātou nei e o atu i fafo. Hoa nei. Na whatu foi. Na fai, no fo no fasta mo king fai popo samo. Ai vai le wa afia i malana tama lea. Lea wala tum Tiumalumatua. Lea. Afia toi masia foi matai o le Taunu'u. Ono lea. O mea fau. O mea na fau. Ua fafau nei la ua. Oi. Soli. Ia lena. Ai. Tata tu pese lea. Si baita tu foi. So tu e tilo tu i mea ia. Mawhaanga solo tu e tatu tanonga. Oi tele a vai ngata ua ia. E fia taranoa ele tatu tutua ele nei Afiafi. A ole ia o mari tatu malo. Semana fafo. Se i fa'alono mai lautala le mafua anga le malini sa o ulo i mata maupeni na lauti falaula fala le nei mama mai le ange mai o le fisana ole sali tenda faya no to taumaya te mafua anga wasuia ya no faya ita Samoa se papala nini we pose saina afai ele ai se akasana ita aweles down Salaya, oh mama, who say I? Oh no, my boy, oh I love oh let it tell you, see you, mama. Mama, I love you, no, I saw what they got. Then you are fine, you are a boy. Fale atua ia umilo soi tua Feiloa i se aso Leonga Maifea e mama Manuia di se Alofipo i leola E mawani wa Taunu'u le mafutanga Vale loa masalo pise vale ileana Tanoa ole alofa Ia oe la upaa
Amuia di siolo via via ideola. They don't want you walk for a town and Tuilaepa punta. I lay no amasa, no sano penseva Maifea. Telo a colea no Ia, Faafetai o leo ua angai mai ia. Tiumalumatua, te tia fo'i ia, non Faafetai Tele, ia, tau i mata tu pese lea, ia, o na Faafetai mako, mai tatu malu sa tali o nei aso, Samoa, ia. Ia batuan fautuanga i le aufia ma le mamalu, tatu watu tau tua nā ma oe ngangana, tau tua nā ma oe o te mau whai ma whaapo ma whonga. A wale la ngalangari manatu, au mai upu e tau si ai i le mu, ia ma mawai se mea ngā mu ma ua mareuso, ia au ma whaasoana. Ia, ia. Samoa le Taunu'u ia mau mai lau whaafongaanga, lea ua maua se avanoa, ia ma le uso ia Tiumalumatua, Maifea, ia ma te whaasoa tuai, ma tuai io ni penga langona, wa lau whaafongaanga Samoa. Io ia mau le to vai le Taunu'u, ia tautuana ma oe, ia ni manatu e mai lunga nei, paua leo le tualalo ia te oe Samoa whaafongafonga. E le aise se ngau Tiumalumatua, ma ule tau talatu. Ia, aoe, le i tuina fo i le avanoa, ia le fionga Tiumalumatua, le malu, muangu tutia, le malu, Maifea. Ia, au manatu o se taimi lau le lei, o se lau mātango fie. Tai. Se avanoa le lei fo ia ua ma tau whai maua whaatasi malana au na. Ia se i o mātau tuaina lautou whaafongaanga Samoa i se tafa o le lalolangi o lo whaapea ona e mafuta mai ai. Ia ua manatu Tiumalumatua e leo whaalua i lea ona Faatalanoaga. Vale. Sapalia ma le lua le tolu tausanga na e Vaaaoao mai fo'i ma ta Feilautusi. Ai na ta mafuta mai lava i le amatanga ele i aini ele i tūlai mai ni vaenga whaupwhai. Sa leia. I lunga o penga te whailangi ma mea o le whainga le tio. A me ia nei taimi, o manatu e watu ele avanoa, e si i mai le tō whama o maia sau whaatalofa o whaafonga le Taunu'u. Ia a o whapea o na tā tufa, ia wa lava se maninonga, ia ale tātou Taunu'u whaafonga te nei avanoa i lau fionga Tiumalumatua. Ia, langona le nganga Faafetai lau sunga le alo malitoa, Tuilaepa, Faafetai li o sua. Ona se avanoa ta ua mwhai. Tato whasoa lunga o lau pokalame, si fonga o le tae fou radio Samoa, ile mano Tele o Amerika. Te langona sa lele lava sa unwanga o le whaarua len Faatalanoaga sa o walawina lau fionga whaatonu, ma Faatalanoaga i le mātou fo i ngā ruenga i Ausetalia. A lea ua e walaulia mai a. Ia le lau pāleni i tā ngā ruenga whai. Whaatele vi ngā matai. Na wā o tātou ngā ruenga ngā ruenga le media. E tātou te longo puia li i Samoa i mea o tutupu. A inga nuu me kale sia me se fo i o tātou tunu. Ina ia vi ia le matai o whea lava le vaenga le lalolangi. O tātou wau mawai ma whai mo tātou no fuanga. Ia ai su alfa malama mtato va ai so tato tofi fa per pelo Samoa. E misel tato va
tapuia ma le tua le tātou whawai le tua Abramo, le tua Isako, le tua Jakopo, le tua Israelu, o le tua lawale al whawai o Samoa, e le ngonai le nganga Faafetai, i se awanoa o mātou maua, ia e whaafeilo toi fwoi pa ia maulunga o Samoa au mau le mano Tele o Amerika, ia maso o lama se vaenga o kilope o tiaile tautua si fonga o le taia fou, i lalo langi nei ia e whaatalo whaatu Tiumalumatua le manu muang titia mai Maifea la sei mai sata puala i le mele ele mlai Vale foi le Failautusi Mari, ia o te Faafetai ua mai a fontanga sa mato au wai tai a pe no tatalo atu wale o Tasi tia mana mele le Tuilaepa ia o tamana tu le leilo usau i sata puala melo ia mlai Vale le mo va ia tu tamai tai palangi pe mai mau ia sa loto lo tata no on pe ne silafia no fanga fontanga e mate no fa Tasi mani au fenga renga le tua ma usfono i tau na mo se malolonga la to taimi ava noa e pisa Tele tata noa ia na le moele se malolonga le lau mato to ai Taunu'u i sa te poala e ta so tai loa Tele vinga matai wa polaso finangalo Tuilaepa ma le maulunga le tato le tio tau noa nei ana le tu sa ma finangalo le tua le mo nei ava no taua Mari, moni le. e fa leo ai se nganga Faafetai ono somato ava noa e fa fero foi i maulunga Samoa i lau whainga ruenga tofi le tua wa ave eima mano Samoa e la tau te tiu masala ai e mai mamalo le tua lo la tau paleina e mamalo ai tātou Samoa i so lava se tiu te maso se whaigo o tātou ngalu ai whatalo whatu malo le soifomria malo fo il tau atai malo le tuli vai ngawi le tua o tātou ai a tātou taurelei leo tātou nu masina lona fitu o neito sanga ia lo runga to e le te mau e mai al neito sanga lua afe lua ia ole lua foi le to sanga pa inga fenga malo tu lai mai ni foi vai time se fanga va tal foi tu punta mali fa la unga fa tu ma tau si la velo sa mo ie ma tu e ya lo mfana malo la vale ona sai ia malo foi le no talo ia me se lo fionga fa tonu ma pulenga e to ma to pulo ile to tu foi o lo o tau tu ina ile ma manu le ta to no e ia taimi ma nai ai fo fa fonga e vo taimi tau ai me fo tanto ia tanto ngaluanga ia o le lava papale ma ona sa ia le anga pole ale tele timunga mano longa le su ia le mai o sami o a fo tanto to tua e le fa family ina to fa le tu Moni. ia ta ua le o le tua lo fai mo tanto fa vai papa e ma fai e no so tai Samoa o le tunu e fa vai le tua le lofa ia o se fatalo fatu le i morungo Samoa fai le Samoa le tato o nanga si fonga tai fo radio i America ia ma pa anga tato le jo ni foi vai nga tato to tu lo fionga le alo malitoa lo sunga a Tuilaepa malole se fo munia mano ho munia no taua Ia, ma lorta no e lau fionga Tiumalumatua, au Fetalaiga Lemalu, ia ua tā maua le nei ava noa ma tangofie o se ava no whaauro, tu mauru a le lei, Faafetai le pena foi lo sunga pia lo lei lo talavou, ona e tate tala ia whiangai o tiu te mawhaiva, o tā tiu te mawhaiva ia pe o le fo i la ua tā tala noa whapenei, ina ia maua se maanga o lo tātou atunu. O le naua i o tātou lau whanua, e leo tō nā whaila ma le laina, a le pēo na visi atu, o a mai le usu ngā whono, ia ma le wha moe pe i tau alunga i ai, le o atu o le whainga malanga i Samoa, o na o tā penanga, ma le wha unga si o rualo. ia e longona langa Faafetai Tuilaepa mo Sili te moni ma watu si fanga ma Faafogaina le tua Manuia me uma talua na ma Taunu'u mai malanga le Vale Taunu'u mai Samoa ese le mata ngo fio tato tofi tele an tato aftu ia fa upoa i lungo le ea ma tato i fa au te sau nei mo te vai a Samoa le ai me se mea ngā se o lo so longa Manuia me uma e o vola tulanga le usnga fono le so se aso ta ua le kalesia ona talno ino le tala utua tupe ia e viale langi ona le ta ua ni aso ele ngata o upfola sa to matau inai fo ile le nei aso fono sa ave ele sunga ile fo mai fa ya onga ya Reverend Doctor la tanga elu ole
Faisau faiaoga mai kolisi piula na te tuvauina le sauninga lotu e amata i foi fontaga lenei aso ia faapena foʻi ma pespesenga ma viiga ta langi ina le kolisi faafaifiau piula o le tāua la o le tofāletu ona momori mai fe mai leu tu o lenei aso fifi lemu mai outou loa o aʻu lava o le alii o loo maua na e salamo e faono faimuamua le tolu ia ma le fai upe se fulu ua vele utu lea ma le manai o le momori mai o le tofāletua e le nauauna pei ua lilifa ia le tofāsasaʻa ma finagalo faaalia foʻi o manu lau faigaluega mausugafono lua afe lua sefulu ma le lua ua faigofia ai ona pasia le talo le tupe ma ona vaega uma ma ua vave foʻi ona malōlō mai le fono isifono ia alo ia faifeʻau ma faletua le latou foʻi fono ia ua maua lola le avanoa ta te faasoa ai i tulaga foʻi o loo fia maua mai ai se maninoga ia ua foʻi tulaga pe ona luatu le ea ia ma mai foʻi se lagono le tatou tunuu o isi e fiafia o isi e ita e o isi e fiatau i masui o isi faapea ua mate ai alava timalu ia ae o tatou pe ona faimaisi ona ua se lē le founder o le kalesia metisi Samoa ole me Sili wa te tatou le tua the best of all is God is with us po fea lava tau te malanga iai ia mauti no le fatu ma le loto tatou te malanga faatasi foi ma le tua io Manuia fai ga malanga lo sunga tele Marie, ia langa o lepe sa murita ia tu la ofisili isi o walo o le ia kapena i pamalmono. ia la fa moto tu vanga la ia ole mo sila fia o sio watali ia lona tolu ma fa no si furma tas ono tene ai lima tama o le uruma tua la le o tama ia na su e mai mtanga renga kepa mata ni sa welese ia ma au mai ai i le kolisi fa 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 piula wa uma ona fa wina lana a onga pe fa pe lima tausanga ona to fiele le kalesia mo le silua tausanga e fa ilon fa ilon al BD i le kolisi fa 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 la piula uma na to fiele kalesia mo to tausanga le NUS ia ni foi fa ilon wa fo fa mo mo le kalesia fa ilon tau pikon e po me tau county system tu nang fa pena o le tausanga la nei e fa ua sa tau na fa ua iula e peita yan o to fiele kalesia na te va ia tu tongi matupe o le ofisa wa onga tu tonu ia o le mfaeo na full time ilana onga le NUS ia wa ave fa part time na ai full time tono fa ingo tupe o le ofisa wa onga ma fai tongi o le ofainga wenga ia Ausetalia fia e ui ala na te fa part time va nga le toole tolu tausanga wa tausanga ni mai ai ia leu sa oni pasi mo inisio suenga sa fa mo lato ina i mafai ona fa wina alo ia fai ma fai fa fa ma on le kale sia metisa moa i neima tunu fa i le conference ne la sala asaune ia alo fa sa ni nga le ma fa tine loa fa mo fa ofuina ia penga i la aiole au penga tau ai tau nai fe au fola ia au te manatu mai fo nga wenga tau sia ma o ne ma tu ma nga lua o le la se ya se tulanga o le te mana mi tele ma o fa te ma ai nga la to le tu wa fo au ma nga wenga ala ma e valo ma tina la nga wa le ma ni sa mo e fa ma honeymoon le la fa i ta fa ya ma honeymoon ya pe mo mai tala fa pole loto ya so se mea tu olo yei malu tu atu lo sunga Tuilaepa Le malo Faafetai. Io manatu o lea ua matangofie le paepaeina o le tatanoaga i lenei aso. tai O lau tautua i le leitiona a mata mai Christchurch. sa lele Lea ua whaauau mai o lea iai le mena u whaitau ai au e tele i langolangoina ia le Hero PP ma le i le taimi au e Christchurch ai tele i anga i mai i whea fo i Ausetalia se i whaisau whamtalanga i le vaenga le whamon Faafetai ia o leo sa lele lau sa unanga ni mena amata tuaile ia le tautua fo le tio le Samoa te Faalaola Samoa come alive the beat of Samoa i Australia ile ayo keriso kalaistete ile matua mo kalaistete le ayo keriso ese le mana yo le ai Mali o te Taunu'u atu lao fa ingoi paralangi o le current city
ono le tunu Tele ia la au matonga la au ai no faila le tio sa o suia le ngana Samoa ole ayo kiriso po City of Christ Mari. ia wa pe wa ole ala ni ngona le ngelo di la auta ma tole sa mo o tangata no tau ole ayo kiriso olo au ma wai tangata o kiriso ia le ayo Christ na mata mai na alba fu ngon nei le tio tau no famtala olo e sila mai Tuilaepa le CD le tape le ole mato o fai pese e kale se metisa mo le ayo kiriso e fai ngoina ia Faaolaola la ungaluenga volume 1 e kale se metisa mo kala state o ina la na mato amata mai ai o pese ma le fe aule sa ul salamo ivo lu fai po lima le ono fe salamo io vai Sili me o e fai e lo loto lava o manatu o le tangata valea na Tele loa ma le vale le tangata na Tele ngona ina le neimea le va sa mo ma le tua na amata mai la na umororo musarfa sa ma le hol ma ngaluenga fo ia fala fi au o le folofa nga solo le jole a ilungo community radio la le Tele ni tu la fa yai ele telefon tu pe mo ai ona e Fasa ona Tele Fasa Lauga no fa yelo le jole sa mo te fa lolo o le songa fua o le solua a so to nai ma le sa fa pe ona fa tino lo na unanga ia ma le newspaper sa mo te fa lolo pe tayan wa du fo o sa tie I mai le le fili le newspaper sa mo te fa lolo na fo ina te puni ona o sao te tono te singa ni le ma fo ni sina vatu e lo manatua stanga to le aingo o le anko Tele ina naula e fai tau wa pe e nau fo le anko le o le leile ya te o vile tangata o matua I mafa upu e sauri e le masanilo o langa e ia upu e lafo tangata na te puni na male sa mo te fa lo newspaper ya e fa wa wala le tio le o mai lava I Australia o lo fe Sili na e Sili mai ai o Tele I lang ina le pipi le ayo kiwiso e se au kilani le sa unanga Tuilaepa te ngona e tangata no fa longo al tala le wa mo tonu ma at Faafetai we Sili mai e tauno tali atu mai le amatanga le tio nei na mawa matua no fa tatano ai Tuilaepa sai le malile ngoi au avem palimia I lungo le tio ili mo tenga technology e wa tato e sila mai mo vava yat ana le leo ai fa longo mai o inana tu ato se lau paseno tato sa mo te fa lo radio e lango ai le fainga malo o le taimina ia mataulia la le umi Tele le na lango mai o Atua I Australia e tu mau lava le lango I le HRPP ona I le taimu mua no Faatalanoaga ai le fionga ya Tule sunga Tule ila ua mai tau mala fa longo o stanga talo ye se fa man yanga po se fa unga le tua na te tai ai le tunu e fu mai fo la tu langa Manuia o ana te inga ya le lape ye sasi fa tau se tu tuila mape le o tato ye swinga phone ya e fa pena fo na no fola ina lungo tato le tio e ave fo se lau pasene ale sa moto e fa lola e lango ai le pale mio tu lai mai nei ma le fainga malo o lo tel tonunga e taun tanto lango le fainga malo po ai lava le fainga malo tu lai mai o le miri lava tauna si so ta ina ia mai famtalanga sa mo le fa fonga le tru il ma fa tatananga lam Tuilaepa sai lele marile ngoi no tau tino ia le sa vatu se lau paseno le o nanga tanto le tio fo e lango de lo fionga le pale mia male malu fo le fainga malo ya ono le o suia fainga malo e fa maruru atu o le ave fo se lau paseno tanto le tio ia e lango fo tama tai pale mia mal fainga malo ai mo wa no o le HPP ono tanto ngalwenga le media ia e tatala fa to ai so se va uma lava petayan ia wa uma email tama tai pale mia uma so ta inga o fainga malo e le talia la to la to tuai I se langona ho le va pe na le HPP ia ale mo tino lava e lo wata tonunga o tanto media le bias e le fai tu au ina o sa no ma lele le te fono fo le fa e le to fia so ta ia tu la le tio ona o lo fa tatano ina to fa ya molio entu mo wat e vile mai merpone ia ma afa ina fin ngalo te fono ia ma sa no ai lama ina pokala me le to fia so ta ia le la il termine il to mai tau mai la
Pina le tapipile a vela ulangolang. Awale ai le maringa mano. Ai le ai on e leo talia. A le fatanga tuanga nga le tapipi. E mo tal no mai ai lo sunga Tuilaepa ana amata tua kala stete la eukeris. Ele langolang o a taimine o lo fatino lava tua. Faafetai Tiumalu na e tau e lautari lea Tuilaepa o le tangata Vaaaoina. Tuilaepa o le tangata e taitaia Samoa. Faafefena e loa ma e feitauina tulaga ia Tuilaepa Tiumalu faamolemole mo le silafia tatua. Ina ua o wa vem faila un tala le Yesu Keriso le kale se meti Samoa. Pi wa tele so taimi o te su e afionga pa ia le tua ma faitau a vo la taimi mo to fi pe fo la usunga ia. E te faitau ma e fi ma mla ma tala. Ia pe una na mo meso tala ngona i tangata fa nga ina le tua. E Manuia fo i mea umala to te faia. Ia i le uro i taimi la no fa tatanoa. E sa oa le tali e Tuilaepa tu sa mai a la vea ia tangata la vea a ita a te vai atu tu atu. Pe o ta oto mai le moni o lona Vaaaoina. Pe vola tato matua. O le ale pele la usunga ma o se afine po se atali. A o ana le ustai. A le tawele amo pe tongi le maa pe la vele fuspa. E le va pe o faise na me ia a faine so ifua. Al mo mo tato matua. Ia Manuia lo lato wanga i luma. Ila una whaalongolongo i le tau o le leo, malo leo, e le ai mai ma, e le silisila mai mo vai ati ai. Te langona ai o tino o stangata e le fefe. O stangata lo iai le authority pe wana sila fia teimina to fieso o Yesu as furudua. Na ave le tu e Yesu le pule, le whaatangana, le authority. E la tau te o e tuli e sai te moni mai tangata o lo urufia e te moni. Mata la il fa le Salamo, fa malo loina. O pule na mai le tu fa in la to fa ngalo. Pe fa pe na so langona. A fa yo se. O la ona fa uina le tu mo le to fingo te ngol mano. Ele fe fe la na sa nga e mon via fo me o mana fa ya. O na la wai matele ma sa ni matele ai ngam Tuilaepa. Ai mai le tele o taimi. Na tal no ata tal no mai tal no ata no. Fa to ama fa ya na face to face tal no pe tal no ina ua. Amata na sa mele o le Facebook matulanga lungole online. Al tele tau sanga pe no ta ole pole lua se ya na mata mai. Ina tan no le leo pe o nano no i te ai mo longo nai o stangata o lo ye se me alo fa le tua. Ya ai so se mele le ya. Ye fu i la pe i time. Ya pe o na la le tau te fa mo le tua la na fa sinonga mi tono lo su te le. Faafetai Tiumalu leo manino. Tati tau musu ai fai matau le ngole atua le tatanoanga. E langa o o tangata o le atua. Io manatu fuila, io e batupele. Faapefea i lau wa ai o le tula i mai o Tuilaepa masuia le malo mai le lua se furu tausanga. Se mea fa le atua. I lau sila i ai. O le fina ngalo ai na sui ai le malo i le lua se furu tausanga. Talu o na safo i mai Tuilaepa le tofu pale mia. Olo e sa no al swinga le we nei po le amatanga le mai tanu tulai mai. Ia, talu o na tune me le lua sfuta usanga pe Ya. o le suinga le i te minei o le asa usi le asa uva ai whatangata o le atua iai. Ya, e ala no fa manu to ila sunga man fa fonga le tunu. E ala na tele la utar no ile tua. La ngor sa moto e Faolaola. Ia. Na fu mai pesele a se lauto se furu le Moni. ma fu mai na pesele ia Faolaola ngal le tua. Mai tu se sapa ku kolon ta pe lua. E ma ko foi la na tele la o te sile foi ngal pokalame e ma tele me tau le li fo tuanga. O no te elu te tununga. E o nga tasi male ngava tau ale le tio ia Faolaola ngalwe ngale tua i ainga nu mai kale sia ia male aturu e peiso ia ilo langona fa Failautusi e le ma faino faia se si pokalame se sia mea e ono a sa tiele le vision e pole angava tau le pokalame na mata me le lua fe tau sang o nei la fai na fu ang na fai mata ule tua ai we sili tu langa ia e no fai atu le amatanga matele masani Tuilaepa Ia. matele ai nga foi ai la fa longo fa tanga talotu ona ulea o lo wale manatu le fai tau ale fa fonga le tunu o stangata o lo ia fa unga le tua e loa i ngā luenga mana tala masaunuanga ai ono ita tangata ele se foi fa longo ila talava ai malota malanga so o mai nei wanu so foi failo office nei newspaper
ila tamai tau Samoa ese le mana ia ese le matongo fie lau whaalongo foi ainga ma eo mau nei olo manuia Samoa tulanga malama i lo la te tununga e leisi so tanto e lo to fale tua Tuilaepa ai o le tangata te tonu Faatuatua le tua e ave le tua Faatuatuanga ai ave le tatu lango ieua taita ia le tunu le suinga le usui nei pe ona tau a fie lau o te amene sua fo Yesu e le o le tō whāle le tua o le suinga nei ono le tu nei a fai ua whaatanga le whaatosinga i tupe pe tale sa moria isi fai pule le tausanga o Tele ma mulu ato fai pule si futala a fai o lena whaatanga fai whaatosina o lono winga o le si awa noa na o fai ngofiena se tia tō whāle lua e mai e mat fai ngā pālota le ia perila o le official resort po le fai unga na iu e fai ngā pālota e lua whāle ita le fast lua lima le ita pipi ma le lua tututo tas ua o le official resort na ia te una a whape o le tito whāle tu e tauna sui fai ngā malo sau wal fai unga le fai ngā pālota lua ono le fast lua whāle le HPP ona mauti no le tanto tali le tua ai ona lo manatu fa Failautusi ma lo vai fa matai Samoa ma sui fa sala lau a fai official resort le na mai finga panota lua lima ma le lua tutotas ma se full pasene le na laina lua ono ole to fa na le tua lau ai lo wala ngone le fai tau le atu le mafua anga fo ina no fina ele to fie le tu fast fa fonga le tua la kala ono o official resort sai nei le Almalo sai nei komisina fainga panota na walunga le website lua ono lua fa mare lua watu lo msutu to tasilia lua ono fa tasia pete yan le sai e fo te na ile 5% is full percent na lai ona to pa uma la le chapipi ya fa wa lolan malo fast e ia la ngona ai ono o malile le Almalo tatu te fainga malo lo wi tatu walu ai fa tatali pe le tua o lo la ngona o le fainga malo le tu lai mai nei o le fainga malo na te ia le tru ona o malele le malo ai i lo mana tu to tasia o ia official resort ma le tali ma fainga palo te tru lo Tele e ala ni ta ofi na se manatu ia manatu na te me fainga palo le o sa vali le rua tau sanga o fainga malo e tau honta to lango fainga malo ia ai fa me mo fainga malo pela tu talia tato ina ia tusa le media matanga tau mai la tau foi pokalami ona fai ngofiele le tunu ona mai tau e o le wa se ia fai malo lo la tau to finga se e foi le tunu lo la tau to finga se le media la tau to finga ona so tai lo le tunu lo su Tuilaepa ia Faafetai Tiumalu o te musua o te vave faasala veio e sau noa e o te manatu ia manino le faafogaga le atunu mele lei ona o musu e faasala vei le tatanoaga ia manino a faila o lo manatu le Tiumalu ia lango e Samoa le malo ua tulai mai ona ua ioeina e le ao o le malo faafea na feso o taʻi ma le malo filifilia e le atua a le ua to manatu tau te oe lango le malo ona ua ioe iai le ao le malo ai le mafaina tatu faapea tau te oe lango le malo ona o le tou fa le atua na tou fia ai le malo ua i le semini faafea na feso o taʻi mea ia Maro, Faafetai, e pea no whamatala ia tūlanga o unga alo ia o le whainga pālota. Lua lima, lua wha, lua. Marsifuru pasene, lua ono, lua wha, lua. Ai, o lea sa tele te nai. Sa tele le watu o mai, o ai whamasironga mtato wai. O mea sa wha ai tato le tua, ma meo tutupu. E ui lava la o le pule le whamsinonga le na sui ai i le malosi lea. Sa tātou langona o mafo ia le tu vesili pe ai sia o tu puele mea. Ai ono o ta ua le saunoanga le an malo. E tasia le taita e whaafonga iso Samoa. A malele ala an malo, pole alo tale fifia, pole alo taita. E muni taia e mea o malele an malo, wa ina iere maupuponga. Ele ilo ta toto fale tu pe no to ua o le watu lo manatu wa ula vaia le foi mai foi lo fingano o la vaia ana o to fale tu ia ilo na taimi
e fa manino ai po fele sa po fele se ai lo se me fitu ya i fa o po il to fa mal fa utanga le tru o tato umalava o tanga tanga sala le ai masisi ai tonu sa mio de la luang ni ai sa lotto tanga tai lon finingalo malana ya tau e fa alia ya uno masi pe fa ar me folo wai tau le se mela uita i fo i la usunga Tuilaepa ma pe na fo fa alia so le fo se mete il tulanga le fe mala na mai e tasi lo tanto tama o le tuole ai le ma fa yo fo se unga ni ma fa na po la fa mai fe al fantamit e fe ya la ngona ya tai mi al lima ma se e tupu i me uma ai la va tia tanto ono sa ia fa fita o le mai lo so Tuilaepa ia faafetai malu ona pe ona utuli lore fe sili ona ftoa umaneia ona e taua e tele langolangoina langa i le sementofia e le se malon tofia i le atua ai pe ona u taumafai atu o te musu a taua le atua i tatanoaga langa oe o a'u o ta'u o tagata soifua o tagata ola ta te fua foi la tatalanoa i mea o le fofoaga le atua o le atu mai ia tatu tau te ola ai o le ala ua manino faafoga mai le atu nuu fatoa manei ana taʻua e tiumalumatua na te lē lagolagoina ona e lo na tofia e le atua io a le lagolagoina ona ua ioeina e le ao o le malo pe o le manino le faafogaina le mea lea o lona uiga sa moe lau faafogaaga o le faigā malo o loo tulaʻi mai nei o le faigā malo na filifilia e le ao o le malo ae lē o le ao o le ao o le tagata ola o le atua lea ia pe o leo matagofia leo manino le whalongo mai le tatou atunuu i le vaenga lea. Nau whalongo ia. E whaino la vitala ina le se estolesi. O lau tala le no whaanto te le langolango ina le whainga malo le o taimi o mena tubu mai. E pea no taua. Na whaila utala ia Tuilaepa ma whatatanonga lungo le sa moto e whalona. Sa tu watu lau se lau pasene lau sunga Tuilaepa e langolango lau sunga ma le whainga malo. Taluai lau asuia le whainga malo. E ave foi lau se lau pasene i le pale mia mane e langolango ona o saunanga la malo le si se toe foi lot tatu o ai loa e fatino me o manatu la ia na tau mai taimi o le mautonu le lau to to lau tonu le sa vale lu tau sanga o le langolango ia le faina vesea le ngelo ni foi la yo mo si la fia o le tuo fino o sa fa pito o le sa o lo ainga la tu mai sa fa i le fanga fale ase la le e foi foi Pule tau mai ta le faina tatu e se ai ai te tau on tātou walu whātasi o watu ia nā vai teimi mawhitia walu a teimi nei tātou tuli luma tātou ai pau ale o le mea po le hafol tātou nau a le o ngatasi futia mani o mele tō whātai tai o le whainga maa lo tūlai mai nei ia nā tātou tanu ai le whaina na whaise me tasi watu wot whafonga le tano Whaftai tele manino si vaenga si a whaila o fia me mamasina lupe o tino toto ma ano ele o fetau ele upu foi lele o tatou fili lava o tangata o tatou ainga. O tatou fili lava o tangata o tatou ainga. Ele i tau sawa ai i le tau mawhai mai pe a whape moni lawa ai o tino toto maanu. Faafetai morti le fia whafonga le tunu e matua pele alo ainga lo fatu le mawhai se tasi ona wa se alo o lofa i o ainga ina ua whamawai sa whapito ma sa wali e se malai tapipi na motua i o tangia ta felis pe malo i manta i lungo na uletio i lo whano noa ona to e tasi ala na la to e tasi ala na stepu alo i alon le mamalu ona to finga ai ona ua e se foi lana filfilinga i e matua foi o ia ia tiao o le ala na filfilinga na le whano noa o le malu ale mwhaini whai e whai alawa lana ia whai unga ai wai sau noa i tulanga lea o tino mautoto e pele ia tia o ainga ai pau ale me pele sili atu na pele atia le ame o tono le tua o fai e ia mwhai launga sia noa ana mapeo tele whai launga ai po walu e langolanga pe mo isa utala pe lua pe toru ai ono le tofinga whai launga e whai ngata tele ia tia ono o whangaloina pau ana ai matua pele atia o ainga ele mwhai na vese sima le whai Tiumalu o o whailaunga le metisi o au o le o soswani le e whakasa. Ai ese la tava ai i mea ia. Io pe ona o whai atu tiumalu. Mena o te tau o le atua lava ia malu i mea uma. Tātou te whai. Ai a tātala noa. Te le manatu au mai le atua e whaonga e whalau tele ai o ta o finangalo ma so manatu. Ai sea.
O le te talanoa oe, o le tangata soifua, o au, o le tangata ola. E te lango i le isi vaenga, o te lango i le isi vaenga. La lau sila i le fitu masina na te pena ai le vaenga e tele o manatu o se mena whai e le atua. O una manatu, pe ano ta uola tau tua mala unanga e base lungo le tua marone finangalo. E le mawhaino ave sea le tua mau manatu ma upu matala. E tawana o whaelo le tua i lau tau tua. Ai, ole morsila fia. E le mawhaina ilo au, po to whale le tua. Leo iai nei. O le tau te whaali tangata. I la tau ta penanga, pe voi lau ta penanga, lau ta penanga. E le mawhaino o whaamsi nuina oe. Po sao wa ta penanga fa pena foi te po sao na ole tua yang vai mai ia found ole kalisi metis olo ya ole tua olo ya te ole tua na te sila fio ta mana na tunga ile te mana tua io te malu ilo ta tonunga ilo to finga failaunga e ese le mau runga ya ta o te le tua ya pauan me pe itangia ya o pe tau wale ya o le foi lo malo fam sinonga o sa uni lava o te o yai langa ilo wata tonunga e le mafai on suia lo mafau le vale male tu malo vala wina pena foi lo sunga e se foi lo oi vala wina e to finga so san e se foi la o le fa winga ino mia e se foi pe fenga tai na o fai tioina la o fionga le so san pena foi ya ta ona ele lo po sa po o sa na le tu e le atonga me ia me ona le te va te lo manat e ala no fa nga ina tele le tu e langa o le ute na la to Ma nei ta fa so Tiumalu. Pe ono pai atu lau sunga o le Failaunga o au o le o. Le nala o lau wa ailea o Tuilaepa na vala awina e le atua. O ila fua i aile ta va ai i mea na whai e le atua. O lau wa ai a lei ona ulang na wina ma o taton wina i le malo o tūra i mai nei. O le timing. O le taimi o le mea na o te ilo ai le tō whā a le atua. O te au i le timing lea. Aisea, fitu masina na ta pena ai le mea na whaia ina ai le lua se fulu tau sanga e le mawhai e la auri e le mawhai e fia mea na whai e mea lea. Na o le atua to tasi. Na ta pena ina le mea lea. Faafetai La ula leva ai wha o le a. Ela va tu so vai venga ele per ta o ta fa so o pola tunu e ang toru manu al Sili o le mai o lo filingalo va se manatu mo fa fonga le tunu i lo wa te tonu nga mau mo tu al faila un al tala le ana le se noa le solino tu la fono fatto sino fa panota ana le se noa le ia i fa un al fam sinonga ele fa ina tini fa mo moe ole va fa fa fas i le fictu masina le ana va pe tau te alu ia i me masani ai se manu ele or fina wina le pe te foi fainga panota a to saula o manu malo matiltilo le fas o to finga na le tua pe o nale tau yelo manatu moni ai fitu masina ana le ala wina le fam sinonga ia le fa tanga ino fa to sina moni silava me o kele mana o tatu to yanga ia a mena le ta fielo ma fau ana fa pe fitu masina e sau e to se furule le fas yo anga le sipi ala nguto tangata ma o to finga le tua mai po la fo no tangata le chapipi to se furule o mai fas o le na ai ona mai e lusu fa watu e male lua tutu totas ya pe na le na a mai e mana to mana fola to telo tangata ai e ui ta to mana to mo fina ngano malangona o fai langi tu ngasi a to tele a nei lava ta to tel noa i meia ona fenga ta na fa ngalo na va ai mta to mo ma wina i lau sila mana va ai a le atonga mea na ole tu e ato ai lau sunga tele Yo, mena mana i tala noa i lunga o le malu Tuilaepa. Yo, te le nau tele e toso mai le atua i lo fina ngalo masa unoto. Ta ola i fue numera. Langa o lewa e ta ua lua fa, lua ono, ma le lua. O fue numera sa o na pele ai. Lua fa, lua ono, ma le lua. O le lua lea, le lua lea na e tala no mai ai. il mai ai ole il mai al fenga palota ilona alo io fai tau al fenga palota dua fale fast dua lima le pipi ma le lua o le tu to tasi le el sa fa pito ma tuala le si par menei ai ile mai ai la io le fai tau ona mo le tasi o le suita mai tai fa ato fa malina tu la fono fa fenga palota su pasedi
lua ona i lole o le HRPP, lua fale fast, ma le lua tuto tas, ma le matou i loa, ma lo walangona whaafasalau. Ato a taulia le lua le pea au o ne tau o fia le fono ne. O le ale mea ua whaitau ai i a fia me o le tuto atasi. Pe mataulia foi le na no ia lava lona saunuanga i tono mo te fono. Ia. O ia te mo tuto tas. Pa pena foi atuala. E mo ia la wala tonuti me le taimile wa mata me ile fa solo tsinga panota. Ai ona fato alo ia lava le ve o ia masui ina uo tono le pale mene. Ma olo ia i na luono le la to ana fa pela luono il fast. Luono me le tapipi le 10% le. O no winga o lo meta o le hang parliament mungo le parliament ta upi o le lo wa to finese fo Fetalaipa to fi me fast wena na lu lima la to lu no i po le KPP o le fai unga la le na malele ele le ona mano to e foi e fight finga palota o ina la to te lo to no to fa le tua wa mai finga palota na wa fast e lu fu valu pe to se fu ngungu ma nguto tanga to finga le mai le tua ai ona le Taunu'u ia mea matato se ta ia le lau tato le lo na lua tau sanga ia tato tuli rumo le tato ai tato ia me o toe e fa le lei mai le tua lau sunga tole le ia Tiumalu ta tala no manino a falo longo tato watunu ta o le tuto atasi na manino lava e ia le meta o tuto atasi a hero pipi e ia tavita le mai ia fenga le ai na alu o le tuto atasi al hero pipi e o foi la ia fia me e alu ale palota mane manino o fia me lava po o ala na tautinonga na fai o le tuto atasi ale fast manisi mea o fia me lava ia le ia sana palota e le inga o komiki lava le faitawina o fia me pe o le mea le langa le o pe o faitau fa pe a ta o foi la le tula fono ma foi numero lua fa lua lima lua ono po le lava foi numero na iai ia ta o foi le taimi o le taimi na fe ave iai tu susinga ma yo pe o mea uma o te musu te toi o fina wina me ia vai no malu ai le me on ta mala malama langa ele ka penalu ia i foi fia me ele o manino ile Taunu'u ma vaenga fa upfai o fair to wifia me a taola ile sui o ifo ia si amosa tavita ile sau mai na lava o le tuto atasi ale hero pipi so na wala tuto atasi to lua male manino le me e tula ia o manatu o te watua wa tele no fatatano ina kom si no fainga palota ia faimalom tu mo Matthew Lemsio o ia inga na mataimi e alo ia ele veo tangata tuto tasi masuia se vaenga faufai ina ua tau a fia le uruai forno al parlemene ia te aula o meio te tala no atoi o mea na o mua mai ile komsina fainga pano tele ni mea no fau ma fau o mea tu sai maala o le fatinoi no fainga pano ta maleanga ia tono al parlemene leo te vatu sa le la sa nanga e mo ia na te mo e fia mele ile tuto tas a wo ye lona tetonunga a manuia e anu ile fast ilona na tetonunga es por oi foi ma o tato na tetonunga apena fo ia maulolo le tavita mo sale tauta ua maulolo ma taulia fo ile malo mai le penga pa to telena ai nga e fa to yalu na lua ia sutu to tasi ale amalo e anu i na fa to alo ia fo la na pe a o tonore ole la ya tuto tasi a la wa fa lia la intention o ia e alu le tapipi fa to alo ia e a tau o fia lu vai fono le parliament pe ta ya le malo maulolo le fenga palota le na malolo ai ono to le pa election na le na fai le la na lo ia le alu o ia su le tapipi manu malo mai ne la tu lai mai yo na tu langa na le ai fa to alo ia la to se su se va fa fai au tuto tas pe a o tono el motofono va tu fa fonga le tu ma tango fie lela o manino le o fa fonga le Taunu'u maulolo o declaration le o te tala no atu na clear o le sui to atasi ale hero pipi e le mawhailan tatu whaitawina wha pefia me i le lua wha lua male lua e le mwhailan tu whaitawina langa le lava o manino o le sui lava po le a lava tu inga whaitau tu whaitawina ai
o le sui lava e le failanta tu fetauina fa pena o le ai po le ai fa mole lava tiumalu pai a saunoa lava o te fifi le mu ma o falolonga tasi e me tau on tatu va ai pe fa pe o lo tau mate le tangata le finangalo le atua o lo tatonunga o te oti o te leiloa a o me va ai e fu i numera le ala wa ta wa ia a le misio ia si komsina ia Faimalo tumua. lea ua tatou tilo ma vaava'ai i mea na feosofa'i ai le misio le tulaga ua o'o i ai le temi nei lea lava la ua lē mafai ua fa'aalia ai lona le fa'amaoni ma lona le tula'i mai i mea na feaga'i lona tofi na ave i ai le fa'amoemoega a le atunu Malo au talo lo mutu tala le taunaga le fa maoni ona o le tu nei ia o le o sau ale fai unga le famsino mo famsino si to fo ia le ono suita mai tai o nai te lo e sa o am fa maoni fa tinu no to finga o fai malo o taimi e sai nei le al malo me nai lo ye se fa pestu la fono a wone nei umi a wone tuai ai ole tonu unga ole famsino nga sul pasene leo te ole lima awono o nai tau mai lana fa maoni ane fio nga fai malo lona to finga ai ono fai tau e so tatou ia msul rang fa fai lena mana ase io fa manino mai e le famsino nga le lana mai lo wono o ina la tau mai la sa ole famsino ale fai ale na fio nga fai malo o na ngona e solo fingalo e solo o ngona le faitau ia faafetai me sili e ua tatou faitau faapena ia e leleia e sala le umi le tataimi aia e fai mea fetau i le alii tiumalu e ia lau malo na tuu nei le valu ia lea talu mai e le o lava mai o lai le malai vaalele lea lava i tasi lea mea tau te faitauina ai e fai mea fetau i la le se'i malamalama ma manino le atunuu i mea te au o fiafia langa e tutusa o tafaiva e tutusa o oe o le failauga o a'u o le aoa'o o oe o le tagata fa'asalalau fa'apena foi a'u so o mea lai ia upu a le atunuu e taulapalapata ma o le uso talanoa i le manino pe pei o le mea lea o te taumusu ai e fai ma tā'ua le suafa o le atua ia talanoaga e le mafai fo'i na ta'avea le atua e fai e fa'asa'o ai ni mea te talanoa i ai ae talanoa fa'ale mafaufau io e whana mafaufau o tangata lava ia e whiangai ma mea o lo tūlai mai e le o nunumi le va'aia le atunuu ma le lalolangi atoa i le whaangaina o le 10% le ono le lava pe ua fōringa mai e tau vale ai le tūranga whaenumera le atunuu i le calculation o le 1% le o le 10% le au i o lea langa o le lava ua e au mai le tala whaamasinonga ai se i tala matala no ma tangata o tulafono ua tele fo i latou latou te whaamatalaina le tulafono le mea a faila e mafai ona fa'auau se 10% lea e le malo ini se mea talafeagai la ia le tumau o le 10% lea e mafai no tali atu le sivaga lau saunoaga e tatele o 10% lau fo fa'afetai lea o saunoa ma tele le tatai o ma fono a'u nei ia pe alu le po ato taeva ia manino le atunuu laga o tafaiva e tatelogo po e li'i le atunuu ia manino maave le fa'afetai le atua o le mea mumua la o le faigatā ia ona ou avesea le upu le atua lo ngutu ona ole ute le ola u ngaluenga fa'asalanau faaolaola ngaluenga le atua tangata matu ma nganu manga alofa apena e mai foi sauna Yesu o le ai fie tau au lumo tangata e fie foi o ia tau le atua pe o le voto o te fie manuia te fie tau le atua tu ti manuia onga o ti maru ona se FF o se ele na fai ai a fai te fie tau le atua i mea uma o te fai e mana tua foi au le atua fam sinonga la le lomo mai o te tonu man tua au le atua pe o ti ai o so na na ngona fa maru ro foi ke wa pe mai e telefoni ngalo e ta o tu le atua ita no me Tuilaepa no Tiumalumatua e fai ngata ielo mutona ave sia la o mele le fai no tala o le ute foi le lau ngalo fa salau ele
sui e fo ya ulo filingano ai se manatu na teita o se fut pasene le wa no ai ilo wa tatonunga fa matai Samoa o se me alofa le mo tamaitai o Samoa mo le unga utala a fai nga palota a sau e Atua ile fai nga palota masani sui tamaitai mo wal fut pasene ele fa ngaina se ivanga na o so fai nga palota na to tulta mai ile sau mai pe fa pe lima foi ona fatto a activate lo le o telefono le sul paseni ina ia to la sul paseni o sui tamaita i te tonu le malo Tai. o le tonu pa meni o le mafuanga la ia na fai ele ngata na mana ia mai ele United Nations ta to tonu fa ta o tamaita i le fa politiki ona silfia ta to o tamale u le ai o tina fe ngai fa na uma ai ono le fa ta wina e Samoa o tamaita i mo la tu sao e a lai na tau ya sul pasene ne wa va pene uma fenga pa lo te lima e sa wa e ono tama ta e sa le general election the number one ele se me lo te e fo sul pasene se i va na e sa u fenga pa lo te le Atua foto a fa mi noi lo le sul pasene ya taula e ta u te le ta ti ai te mine ai tauna nau tu mano e va ainta mai tai e anga va ma fai vona tau avena to finga fa fai pule ina ia ma lo ma fai nga palo to na manino le lo te le full pasene fa to a lotia pe ale a to tamaita Tai. Mana ia si au manatu 10% o inga manatu atu mau 10%. Wa eta ua le upu mea lofa i tamaitai. La sau sila ia fia me le sao whaapito o le urua i pāle mia tamaitai o le atunu o Samoa ma le Pasifika atoa. O le hase va ai e le o ne ai ma se mea lofa pito sili lea i mea o ala nisi tamaitai o toi tau mawhai le tatou malo e tau ave iai o lea ua tura i mai le tamaitai o le mea au pito sili lea i o i mata o le atunu o Samoa. A o lea la sili musala i le vaenga le horo pipi ma tamaitai o lo tura i mai ona te tee ma whaaleanga i ar tamaitai. A o le tino o le toto ma le ano lau fionga. La sau tala mai. ta sia fo sa nanga e te le ta ppm tamaita ia le safa pito e lo wata tonunga ma lo tonunga ile filangalo o le ta ppm taita ele se la ngona fa pena te ile tamaita pale mi to hot pulo i ile safa pito ile fai ono o tu langa le o lo wa mo monga mai maue pe ana ona sai pe le ta pp Manuia se ma malu lava ya no ma fa fita ia lona to finga e ona wa e se foi swinga le tai malona fingalo le o tato o o fie me masani e masani sa fa pito tu langa fa portikele ngata lo ona tu a uma to lua o lo ye fo se me anofa e ma fa ia ale to tele o tamaita e fa finga ta no o tu langa le ona e fo ya na to ai o ta o se me anofa mo tamaita wole tasi tamaita a o se fu o ono peva pene e Manuia mai fainga palot o se sao ta ua le tato le atunu e fa mo mua tama le ulu le ainga ile ma faina sa fa ia tu mai sta ma su ia fai pol tama ta ito ono ile va ai mala isi atunu e se tato fa ta o no la to ai le ave se ai lo ma fa ule tu langale ulu ai parliament tama ta o mo ga yo ainga o mo ga yo nu mo ga yo kalesia ai ono ofiseta inga le taimi tato mai ai alua tu ia na taimi no ona ofiseta inga a o le sa vale lua tau sanga fa nga mano tar si e tato malanga i fide mo le tua ma tato tiumata sala i ona Manuia lo so tele Ya, Faafetai Tiumalu. Ia, le a tau ia langa o upu ana ngana le uti tala no atoi o le upu te tee. E le mwhaini tato i sui sisi upu. Ona o tūlanga o lo tūlai mai nei. O tūlanga na o lo tūlai mai e te tee lau susunga. E pei foi la ona batu le no mata le kilipi o lau porkalame o e ta unga oi nai ia le susunga i le lauli le malitoa min stao le so sila o mafuai le tulanga
E vaina e fa e mo mai le Filipina langa lo tele e tele yo o fasalanguna ya fai. le A te pen faina e fa e mo mai na ia lotu sa oi. Te o e sele le Filipi e sele mele lotu ai. Ona ati nu miele fa fonga le tru pe ano ta ya o la matanga. E anga ya tonu ama nu al fasili leo fa fasili mai. O te fia manino fo. Ile ya tu langa tonu ne e wat sa ye se tali ya le lo fa i tai fata wa atu le. nga pe atao fa tu la fono fo sinonga io tar fia ngai lo tala na o au de tatu ale to te le ale tu ole na mai moina na ta se ese la Ngaftai. male panga na fia ni aso lale umina ia tono le custody le tono le le fale tau finga le malo O ile Samoa. i Samoa Ya, mo le tufa tai tele la fisili wa. Pe al fonsi la fia wale van fo la e la uli lungo le TV ale fakasa o te o mai lo fale olo loka. Ia sa o sau malo mautinoa. O mo hono tapena lo ainga la fanau. Ia mala o ekalesia. Ta to te le lo pe ta to e felo. Ona o le fainga malo le utulai mai. Leo fa sala la o te telefono. O te o lo fale olo loka. Ola utararan fail mat tanga a ole foi mai sei tau tu na ma ton tanga na e o foi la fa na a ole foi mai Faaolaola me no fa ti fa sino te te to e ola i o to ma to fa na o sa uni o te sau o le ale me filinga lo fa nga ma lo pe for folang o sa uni o te ale tali langa o te pe ano ta o lo na o fa ilole le tu la pokalan ya o te leo fo i fa fita oli pe fia masina pe fia tau sanga e te tau fia o sa ni langa lo sa lo ainga o e vo te tonu ngo sa te fa lo la tu lo ainga sa te poala ma me vo lo yel to fa me tu ala sei ele se vai mali ngata ia va ngata ua ai ai ina ua sa fa sara la ngwa le media fa mm pe la ua ile le tangi ale fa si ia te au i official lo sa fa tali pola tai mi approach mai ia o leo mm ia aina ua vili mai le satini matau mai le fa mai boela le e vet ola se la met fin ngalo te mana o te malanga atu pe si umar fono mai fa mai mole ti mano ai fin ngalo mali ia e pe faina e su mo le fia fatu la wat la mawat o nei le tu o fale el mato le mato a usnga fono sinoti ai le faina walu ton o tele ia lu o te tali ile saunanga a satini le lo langa e ave tele la ulango lango ile manuel mano o la tau le vala wina la tau te fati no ino tu la fono na ma o era mo to rua ma to isa te pala ma fasao a o vilin ma ila loia ya matu o tala no ma loia matu o loia o matu o saunia la me fininga lo ile lo o sauni fo ita ya e pe fo ni silafia ele ngato lo sunga fono no sawa ala fa ungo lo wan tele ile sale la sauni a fa ya te la te fininga lo le eloka o il va yaso atole o sauni ai ai no o matu Taunu'u fa ani me foi le tangi ale fas mo si tu lau mai ma fo angale ia vat o le o sa o la me to te filinga le fai te le te ina la fo me te tau no lango le o su mai la lo ia ma te lango o tou o le manuel malo o tou foi o lo tou le va la wina ai o ma mai fatino e sin mai foi le pe fai sa fam te langa fe ple ai se tatou agai pe le mea agai ai faamasinoga ma ou talina le vo su mai lau loia ia ma faatino ia vaega na faatumu uma fai uma la suʻesuʻega le satini ma autali ma mea ua pena ia ma atu lesi tuna e faamau ai loo moliaga ia ma faatali foi taimi alu atu ai le stala o le faamasinoga ua o me faapea seʻi vaganā a uma le vaia le lua aso e lelu aku le lusu fa e lelu atu i tulae lelu atu e nofo e ale tagata i o i le sela ale ale ofisa o leo e pe te mm yan ia pe a male ki lo ngone le ato se tu la talo no yo ia ai o le vana ono o lo tali atu me uma la i vana fili ngalo mai le lo le me se fa tau te e pe o mm tali e na uma me moriaga me le bo sa uni ai fai la utala i lumo fa sidonga na le na vave ona wa o so pe si la fio me va pe e fa fiti fiti al tangata ya u moria kinana i lo la sa on me la fa tana fiti fiti au no tali sa wa fa foka la ulo ia na le na vave ia o fa te dinga na mate tonu o te leon ai mate fo i mai la mama i ele taina le valu le afia po te ala fo le mm valu le ile po ele ya to la sia so po se ya fite ono fitu ya pe i tu la mala fa pe luo fo mm ia o termina no
ona ola ulango ele ai maso te e mena fili mai leo o walu mo lo matino a fai o fili ngalo le tua o te no foi o mo vai aso ato te le ia fa ungolo o ti pule le tua pule ngale leo pe stala tu le lo sungale a Faafetai. tule Ia, man nino, faafetai mo le lava lau o manino na arrest lava oe. E leo. te le lo pola wa le resto le mai lo katu le na Ia, la mai no walu au e lo sa lo tonga e ia te o le se pu le yo le a mele pia tuturi loa a mole lava ia tiumalu. Ona pe na e fesili mai lo ia te au se kilipi e watu se whamaninga o kilipi o rautala i lo ta ngoi. Le foi lau e au mai le tala ua e whapea mai ua whai atu le tala la audi a te oe e te Taunu'u atu lo i Samoa loka oe. Ia pe tau fora na ufesili te au se kilipi o le mea na. O te ia e fai no senda tunga ia te o le video pe afina ngalo e wan tele lo pe fai no play atu i na fai no senda tu te o se taimi ia okay, mai la ia te au. Ai na tau atu whapea e te Taunu'u lo i Samoa loka oe. Na tau le upu loka. loka ave tu la fon me vona le sa ma fai lo tali le ta ua ya lau ona o le fesili a se tasi fai le tio e melponi e le fingo foi apulot na fesili la ina ma fo anga fa ma vai o te fono al fas mai melponi ya entu a ya modio entu mo wet evile ya esa o lo tali te fono walu ran tali le ma fo anga lo se te wa fe ai lo ma e mafua ona tali me faapea mo rio ona o tutu afi le ona le tio le sini ima o tangata fo sa ia rofa me ta a le pe wo a tutu afi ia mai fa va le to vio so tai mai e le to mai mo son tai sa fa me o le sa fa so tai e le fi tali mai yo an sa no nga ia fa lungo le o pokala me ia na mafua ima fora fora lo taimi au te o tu ai fa le olo ia na tali mai o lo tali mai la ila na fora fora langa o fa le olo e po ia se me o le mlava le lo tele gola nga sa o fainga renga le SPDC sa fai fola o teni fainga renga se lau tangata ile company ia pani na fai mau te o te lo le lei fai trata tonga la vai mau ta fa i la o team na fai ele la se me fainga ta ia tau o Faafetai. tu pulanga sa te puala e mam la mau ma ai o le pe o ha sa ia no o fo in fai on sa no pe ma fanga na no tari ni si vai ai se taimi e mani no fo ma tal vai ia vang tau Tiumalumatua ona ua lata le taimi e sauelisi malo i totonu. ia Ai o le mea o te fia whamanino pe tatanoanga, o le tu whawhia ngai e le atua o mea. O le criminal laipo loa lea. Na ave ese i le tausanga, na ave ese i le taimi o tofi lau, peitai. Na toe au mai to tonu e Tuilaepa. Ona o le tau mawhai ina ia mawhai, ona lawe la vea i se tangata. Lea la ua lawe la vea i lau sunga. Na la sau ei sila fa le atua o tangata o le atua. I le mea. o te Ana whaatai, pape tu ai tua le criminal lipo lolea e le afia i le tama le o king fai popo le foi la ua pangatia toi ma oi melea. Ai o te taritonua. E moni le se fia i le turanga o lo turai mai. O te manino lava e o langa i le fape e faalia mai lo fatu tangata. Ai te leo langona lo le fia i le turai mai i le teminei mo le moni ma le whamaoni. Ai tasi lea mea o le criminal lipo lolea na fau lona au mainga ia la vea le tangata lea la ua toe a fia lea la sau sila o tangata o le tua i turanga lea whaatai, i leo saunonga. O au tele maamla ma tele tula fono, pen mafuang hona o lo fat mautu ino loia. O lana lea mta whaioi, a le tāua, ia o le tāua ia te au tula fono lea. Mo tātou, poso sisi lava so le tula fono. Ina ia whai tete le soifuanga ma le olanga ma upu la lafo. O na le tula fono, o lo no winga. O le tāua i lo loto le iei o tula fono lea. E lima taita ina iei ia winga malangona o sos tangata Samoa. Ina ia awa nei tu fa wina istulanga o overle ma fau. Wa ta ua ia fai popo. Ai fa fonga le i lo fonga fai popo. E matua i vala ma man mele moria ia. Ono le mele moria ia. Ola ulaunga le lotu lungole. O le pokalami. A o mei e fai popo. O me fola mai ai le fasiotinga tu la. E pa ma mea umale fasiotinga lunga lau. Ele ai ma se me so ia ia me na fai.
i mea na whai e reuso lea. Ai i lo la tatunga. Whai o le vaaile a le whainga malo e soli tula fono lau launga. O sa unu o te alu e tali lau launga. E tali. Whai ho e whatpui pui eia o mole fia masina. Ua o sa unu whafonga le tua lau tala ma le o sa unu o te alu e tali lau whamsidonga. Ai whamsino ami o tonu pea le tua. I lo langona e leai se mea leanga o whaia. E wha leanga ai le whainga malo. Po sesi lava. I o lotu lai mai le whainga malo. E le te teilan tusa ma ua ma whaipopo. O na whaipopo le na manino al sau nuanga le ma fau. I le tatou teitai ma sui a whaipule. Awa, e le ma sau tala whape le ma fau ses. Na o le fionga le tua le no mo le maulo. O te fia la whape o au le la whai ma wha teitai inga. Pe hon sila fia el tu la fono sa loto ia. Ia meo mene o lotu ia Samoa. Me sfoile ia te tau. O le media tatou. Awo wa ai lau mai ere sa tini mo rianga. Au ata. O ata fa rongo tu upula o te fifia la upula ta o ile tu ta male tu le alo le tu le ngang pa ia ile morianga le la o le tali la moria ele va pela o wita tu la fon. I'm glad o le o fa infa te tainga ina ia manino ai le va nga ta o te le pole po la fo me o ia o a fa ia e sila fia fam sinonga o so tu la fono o te alu e tu lo fa salanga ina ia au ni o la file ato lao e foi tanto nunga foi mai o te alu fatto ese sa fa pito ma ia te au ele foi no foi ele me ono lau te loa e le sa wanga sala ai ai foi ia sa wanga sala ia la to o sa oni foi tali ele so te le ia le lei ona o tatai mi te o mai lunga ia le tele pela te mi te faso ai ona le tele u fesilia ia batu ele o manino mai lau faso i tulanga na se on se on sai me ia talofa hello hello Fafte tele mo ne Afiafi pari se famalia tu no le to ta ia le o sunga i le pali le o le malolo so ai au fafte tele mo le ta Tiumalu o le Faatalanoaga i le malamalama. O te manatu fo'i e tele o toa tama'i i Sili mai o tele whapena fo'i pea o na silia i o Tulaga. Ai o le Faatalanoaga. Ai o lo'o whaafongafonga mai le atunuu. O lātou i ai le lātou whaamisinoga o le mea le Faatalanoaga i ai. Na fo'i laua e tautino e tele fia whaatoese i le ona e tele o loa po le a se o le a se angasala. Tele men Faatalanoaga i ai le tuana'i ia le ala ua failo ma te minei ia manuia u fai vai le lo iai le atunu na e la tu tapena e te nofo i le umilea ia o te manatu ia e lo tu lofo e le ofsoson ia e ia le tatu ainga fai le hero pp i lo fianga ia in faafitauli i Samoa ia mo le fasilio o nei e fa mai al matofono ai valau mai lo fa lo to lua lai o le api lo to no atu ia sui mano le tapipi ma le asinga ya siela o la o sunga fono ia o la Faafetai la i le mai a telefono matango fia le fono e mo fo ina ia no e fa ale se manato ma mai on ia tula ia ile le asinga le sunga te tai ma le van fa fai fo le tapipi no ngona i fa tawa i le lato wa mana ia malu sunga fono ia ma ta mai lo talo mai fo i fa mo nga o lo alo tiai o me monia tele o mana mia se so ne sis ya tele o mana mia so ni mai le tapipi po ai e fa mo ya lo ula teto nunga ile tu o tatu fa vai pa ina te vi fo manatu ele ngata o la ulo ia a fa msino fo lo la fe ngai ma tu langa le e mai ele tarisa ai a fa ia lu ai o fa mai se so yo la metu e langa fe mai ia yo ane so o fo ile na lo fa nge yesu o se wa lofa wa lo ia le tua a fa ile o fo mai le lo fa mi fa fonga le tunu ya Australia ma Amerika e fia so mai na ia no le Western Union ia vengo fiena fai tato so tainga a te tonu na e fa tali la volar me o mai ia fa mo le tua te tala fo ile tua to fa ona tangata e mo wai se file mu
o le nei foi fa mo Ausetalia so se tua nga mea mai moa o Ausetalia e fa tino la upito la aulo sunga Tuilaepa. Ia, Faafetai Tele Tiumalumatua, o maua se ava no Fatalanoaga ai, a Fofogaina le atu o no Taimi. Ai e foi la se isi taimi o momua, pe a tusama lo finangalo. Ia, pe a pore ale taimi o ungo whamasinonga, o lo anga iai ia lausunga. Ia, tarusia ia le no fole atua. Tai Ia iai le taimi o whare tonu pupuanga. Ia, na sau sila e tele o tau manatu e suilo taritonunga. E suilo taritonunga ma e loa le mea moni ma le mea tonu e te tau. O pe no fatu o tangata o le atua Tiumalu. Vale A fape e le o tau yese musunga le atua e fape ati o e se mea o lo e manatu yai mata uailo na suafa. Ai ese mea e te Fofogaina mo le whaafonga le atunu. E leo tau iei se musunga fape na i ate oe. Lo bangun muri lo Sili ia on ta mawailia. Tuilaepa pe ona e sa no mo mo ni sia noa e tuta fa tonga lava lo sa e lo tangata fa tova. O So ia. se taimi e te fina ngalo ai se ta fa soa. Nei au ngo fia lava le au na langa o le tele o sulu mo fi ngota. Kai. O lo fina ngalo ma so manatu ia e fa masino le tunu. Ai fa mo le nganga pa io le tu te tala ina fina ngalo. E fa so ta ina sa mo i Tasi. Pe ona yele ngol fa tu le tu sa mo o Tasi. Ia taimi nei e tele lava le fese sia e fai tau se tuila ma api fina ngalo. Ai na le nganga o le tu fa ina Tasi ta to u malava. O e sa uno tulanga le pe le fai ona suia lo mafofau ia tulanga fo yo lo di SM o te launga SM o te ia te wa ia pe ano ta ua fa masino a me tonu pe a o le tua fai sila fie le tua e pe pelo la mo le mau e se la unga ino lo ngalo SM o te fai fa masino mai pe le tua ia te ai pa walo nganga Faafetai ia o nei ia no o maua e le ma fai fo ona suia la o tel tonunga e a fua ile tua e le fa pe wala no ulanga no ngile i tapipi o tongi tupe a o le tapipi po o se fa to siga pe a lo tai ale la ngona pe no fta ua mai le ai ke viso o le lau ta ofi mau ai e fa o ta i ma no o tel tonunga fa ke siano ai ta tu te le lo fi ngale tu po la fo mai o sau lo e anu ma le tusita ai sai mai la o ke siano e mai fai fa pui e na tai ale mamla mo ke riso sui ato o le saulo o paulo e mai lo le to lo paulo ke riso e fa pena le ngona Tuilaepa le tau ma wa tu lo fingano a fai o lo sunga ya so so ani o le fai la un le kale simiti Tasi ta faiva o le malo ino nganga mo le lang a fai e fingano le tu e fai le va venga mo tanto io ai tato al me vi ia le tua mo le anga iluma e tato te talo pe le tua e mai mala monu mai foi so ta ingo ainga no mai kale sia ina i mafai ona vi ia le tua il soi fuama tatu ola molo sila fia no Taunu'u nei le solua lima o le solua lima le solua valu na solua lima pa le solua valu sumo voi ulai o le muri la yuri no vide sa fa pito le fionga mai tai par mia ya fia me ona pena sila fia mate ainga tu fine ya ta no vidi le fa to au fo i mai fa na tuino le ona su to sanga sa mo i kempa i lo mo i lau mua i Ausetalia. Na varau lia i mātou e fo ia, whirai fo i mane, kom sina maurunga ia hinari petan. Ora tino fo o no tangata. Ia whirai si e fia ai, no varau fo i la le lau malanga mai sa moale. Sa moe moe lea. Ia na ia sao no mai. Mori mori atu la whanga i tamai tai pane mia ma tātou ainga umai sa moa. Na matal noa na po la stofi. Au malama ia so mua o iulai. E amata i ngā ruenga lo a tali whai au. Ni whai ngā lotu. Ma le fionga i sea ma sinoti ni sa le sea ren fa no to na tai ma pleste le sa kasa lau tele ma sinoti le ngata sa ni ngano ale tau ma ftanga sa ni fo wa fo taringa sua ia no vidi na ile tamai tai pale mia ma longo ye sia va noa ma te feilo il tai o le so freely le Afiafi le tu lai ono e fai fai ngalo tu le ma tali ya ma sa no ma fo tamai tai mia tamai tai pale mia fa ma ruru mai ono le foto ataliu mai sa mola na fainga malanga le tato mo mau malanga tifafo
ia pisi le fono kapeneta ma fono fo la to va fa e le ngone le sia no a mo se no o le a vidi mai lava ina mo se ma tala e fai tala fa le ainga mo le moli lo fa nga se me ano e peita yane o le o Tasi futia ma me le taimi na umil na to koko sel fast le mo fo sia no ia na fa tino le fa mo le tali e na fa mo ria mai foi po la taimi fa ungo to vo le sa sa e le fa pela no sa no fo no o sa lo fa so tai o ainga la ngai pele ainga tato ngalo mo tato no to se ngona fo na wow ya tono i taimi ma te feilo ai ai pe a umo no fa msidonga ia na umo fo ia le singa wo ia la so tele ia faafetai tele ia te o le uso tausuatu lau fionga ia tiumalu ia faafetai na ua maua so ua vanoa ia e maritamaʻitaʻi pale mia muamua o le pasifika ma le atunuu o le tino totoma ano iā te oe ia la ia ai leʻi faaiuina le tatautua ma le aunaga lenei afiafi ia vatua faafautuaga saʻili o le tagata o le atua e tuʻituʻi pea ma tuʻituʻi pea ma tuʻituʻi pea toe saʻili sisi taimi o te leo fai atu e te alu te faatuese ai ua manatu o oe o le tagata o le atua e pei ona e taʻua e faapena uiga o le tagata o le atua ia tuʻi saʻili le avanoa faamalūlū o ani lafoga na fai ma e toe silasila totoʻa i le mea lea o te fai atu ai e alai ona agaʻi loʻu manatu i le vaega o loo tulaʻi mai nei ma talitonuina e loʻu loto ma loʻu mafaufau o le mea na tapena e le atua e lē iloa e sisi se finagalo o le atua peitaʻi o le taimi ma mea na tupu ai o inā e avaga ai loʻu loto ma loʻu mafaufau ma loʻu tagata atoa o ia iai le tapenaga a le atua mo le tatou malofo o le mea le vatu faafautuaga tauso atu lau fioga toe saʻili ioe saʻili lalo lou finagalo o malo tatou saʻili lalo ma i se taimi tuituʻi pea toe valaau le saʻafaapito valaau laauli valaau latou fai se tou taimi lelei ioe o loʻu lea atonu ai ai se ai o le tatalanoaga lenei afiafi mari o le anauina lou finagalo ia ai o pe ona fai atu o oe o le tagata o le atua toe tai kuai fuataʻi lo finagalo ia maua se ai lelei o le faiga malaga e lē o le fefe i me tulaʻi mai ae au mai e le atua pe a faapea lava o oe o le tagata o le atua ou te talitonu foʻi e lē tuulafoʻina o le atua i mafaufauga lelei i mea e tatau ona faataunuina e faaumafatunei avanoa e te faaumamaia le tatou tua ia ma faatofā mai le tatou atunuu ma taumavai ai talia maranga fa tai la sa no nga fa le uso se tu lo foi lo sunga le ano maletoa le oi nga tu sa ta faiva o le so sani le mo le caresia o fo fai la nga tu sa le ata faiva malo ino nga mo le langi o te talia maranga fa tai le fotuanga e uso ta o i le tua e fa pena foi ona o tali fia o le vala ulio o le fast le o tali o le morianga o le o tali mar file mu ana va pe vala ulia mai o te la te faise matou tala ma faise matou ipuko o te tali lava langa e le fai no fa tau te langa o lanto o tai tai o le malo o lo o tai tai o le malo Samoa ale lato vala ulio o le morianga o le fu sa unia tali le va pe o te e pe a la lava tulanga va pe umatu ni ve singa e te o to mai file mu ale o ngale o tato le fa sa tau lo foi ke diso le sianga sala ala mena tulai mai ai o le whea fani o tangata. Ia ma mua e wha tanga i le ola e wha. O sao ni fo iai, taria mana nganga Faafetai, ve ian nei a no Taua Samoa, e asu lava vai maru puenga. Le ase tala ua pa o papa i lau whaafonga fita tāpoi mai ma whasoa male. Sunga naro male toa, ia e matua atu ate o tō le tu. Tā ua i o lau tua le, o le fono ko whenisi le nei tau sanga lua afe lua sulmare lua. Mai e fifi le mu, masanga Faafetai o le ngona na le te sau mau e le ngata o mau o uma usfono filfilia a o le taualunga o ko fenis e fau wai se atali e fa sino ya mau e vean fe au fa maoni a le kale se metisa wale tua malan fe au o le ngona fo ilea le ase le anga o Tiumalumatua ma le au nanga wa fa ina lo fingano ma manu al to fa sa mo ya ma to te ngawina lo to fa alofa fa le tua mangalo ai se le atoto o tangata ta to lava yo tangata le atoto e ono fa tanga o sa ni keriso e fa mo fo e mangalo ai se
fa mo o sauni tu fa ungo le tali ina ia fa ngai no to walo mata to fa na mo le tua malone finingalo e te alofa tele tatu tunu e tatou te faitau se lava i manatu mo finingalo e tasi a tatou o tangata na fausi aina le tua i ona fōringa lana lei mane manava pa ia o iol tatou te maa tatou whawai papa au tatou umalava o lana whanau se tu road whafonga le tunu mori atu whafteitele lau sunga Tuilaepa i le awa noa o maua le i te le se me o e a whai nei lo moto lau fisili al fisili lava le media e tau mwhai lava se vai vai e tali atu o te wha maruru at fo i a whai e whai tau se i lo whiringano lo te tonunga ma so manatu ia e atu ma perta no fe alfani o ta uo au na le tua ai fa msino ami o tonuina perta o le tua ta to finga o talia i lo fatu lau sau nanga fautuanga ai si utali mo mua vala ulio o le fase winga lo moriang amaya e sawa mala monu e pele fo ya tia o wo tangata le foi fo no lafi le ato la ai ama fai no lave ina se nganga tasi pelua i le fa keriso o le ta ailea tu le pepe na e saunoa ai le ava no so steimi la ngai luma mo le telo fa anga pulenga me se foi Samoa ile manu lau fai ngā luenga le tuam fal tuam no fakale si tu foi Tamali Failaunga fal tuam Tausi i Amerika ma le larolangi ato fea me ma ua ma ele ma fatatanga si uso ya Tuilaepa Faafetai li o sua ya o le sui Fasa lau ma le au ona le tua ya le tua ni aso mo le tele fai uso tato i virai se lo mo luma ma ua so staimi tati tano ai mo le ma fa fonga le Tiumalumatua le manu mo titi a Maifea tu la sei mai sata puala ma le malaiva lele airport ya Manuia ne ya so lo ya Faafetai i lo fionga i le Failaunga le kalesia ia e ui o nai fia ngai mausunga fono ia te nane fo fa mo o le atari Faafetai le tua mo sa vanoa ia ese a mga vaita te tawhewhea ai a le mea manino lava ia ia le nganga e launga tasia ai tātou ia whapena fo whawhongfonga me le atu ue whawhongfonga ia o ani mea anga ia o le mea manino ma ia maua se mafau e tasi ai no tātou e ui a ono le tau te tātou le e se te me tasi ai tātou a o tātou wha moe o le atua na i tō fia le malo o lo tūlai mai pe o le mea le na o lo taumwhai ina ia tu atu i lau fionga au o le whatarusia ia le mana o le atua i lau whafunga le tātanoanga nei Afiafi a tonu e tauru tonu e o te miti a te oe le poa nā nei ia e na te whaasauina i nei whaasauina tātou uma ai mora nei teimi toi maua se avanoa Manuia lo wanga i atu i tāpenanga o le konfemnisi ma toi teimi o le fontanga ia e me se fo i wha moe le tali i le aso whareile ai mora teimi nei ia e ia si me le o misi atia taunu'u ia al meu misi o te wha maruru le fionga plestene ma le kalesia me ti Samoa o le masina pa ia ne le kalesia ia ai panga wa ave setala na wa u i tulanga morianga pe wa ave ia le va ai tangata ia tia au ngalo le kalesia i on le mamalu ese le mana i o fontanga mai mau pe na pe o le live atu nisho saunoanga ma sauninga sa matai ai se mana ia o te wha maruru atu o na pe wa mai a o le attention o tangata i le media ona o le Vaaaoao le alfas le o tari ai ia ai uia se whanonoanga ona o le alu le nei masina pa ia le kalesia le tua au sau so fatau vai fa maru toi foi tai kalesia ma na whainga luenga ia pai tau se tuina mape ai Faafetai foi lo ua noa o le amatala ia senga se le ngona aua mai lau fautuanga o sauni ai ana fa pe vala mai o te watu ma te tala noa o te Alofipo ia ngo a inga lai o ele se me e solo il toto ai o le tulanga il taimi malona o to mai lau saunanga e fai ele tua si mesili ia mavi ele tua ia manu tele o fai va nei aso na fionga ma pulenga Tuilaepa Faafetai te manatu e leo tu ata maina o e le kalesia maru le kalesia o lo tuli lo foi o e te taro le kalesia mai on teitai ia au le popole whapureina le finangalo ia e atonu sau malama ia maua se tai au le lei ia mo oe
ia ai mai se le tatou malo o lo tule matemi nei tatou e whelua i soifua mai manuia. Sai foi. Ia, Samoa whaamaruru atu leo o atu ua toi awhai tū la le to toi umar taimi. Ia o lea la ua whaamaruru mai si uso ia pari. Ia o lai fu i whaalongonongo mai. Ia ua le se ua fo i le ona o le taimi. Whaamaruru atu ai. Tatu whelua i le vai aso fo umar sunga pari. Tasi la ia me manei la anga i tara noa o tū la fono ia pe o na whaafonga mai io e na fau mai le taimi ia lea lava ua toe a Afiai ia nisi o i latou e talu ai whainga tū la fono pe o na iai. Talo sia ia. Samoa lau whaafonga. Ia taulu nei tala noanga mane. Ia ulu ifo i se manatu se fina ngalo io e o lea foi au na. Ia toe sa whaasanga tonu e lea tua a whai e moni o le tangata o lea tua. O te tari tonu foi. E ngā lua e ale atua le toe minute ma le toe sekone. O aina i loa. O aina i loa pe umanei le mātara noanga le pōle nei. Pe ta oto i fole moenga, po le a pe anga i atu se miti, po le a se mea i ate ia. A le winga la i o tautua whapenei. O le winga la i o tatu Faatalanoaga, ina ia mawhai o na maua se awanoa. Ia, ona o le sunga lava le au auna, o le tangata o le atua e tu Failautusi whaafongaanga. E le mawhai e na ia ona e sea le atua mana saunoanga. Ia na o le atua na te sila fia le loto ma le mawhawhau o le tangata e le mawhai o na tatu whaapea pe pelo, pea, na o le atua e eile whamisinonga le atua i mea whapena. Ai paule mea i lo loto ma lo mawhawhau. Talo sia. Ia tu i ai le nganga o le atua i lona fina ngalo i le po ana nei. E mawhailo i ai. Ua tatau o na sui le ala e fo i ai. Mana tua fo i le tala fo i le ina ua o atu le au mako i tau atu i ai rota, whai e rota. O e sue, au tō maua tama. O mai, o te fia watu fo i o te ifo ai. E whai mina ua o le au mako i. Ai musu i ai le nganga o le atua sui le mea tu te ui. Sui le awala tu te. Awani tu to yo i rota. Awani o tu to e fo i rota. Ai sui le awala tu te to e fo i ai o Taunu'u mau to ai. O ai se le fuilana sa no mai nei le nganga to Tasi e mau le aso Tasi. O ai nei loa. Te talo na oi, te talo mo le au ona. Ia sui neilo na mafau mai ia whapea ai le aila se le mea lea o te iai. Ia pe whapea nā le langona o le tautua ma le au unanga. Awani te le vave le tō tamai, ma leita o tātou, ia tātou te talo, ia iai se au ngā, o le tātou whiau tāla i lea, o le tātou tāla i ngā lea, o lea. O le whaamanino, whaamalamalama, i ala, i le ala Sili o na maulalo. Faafetai i le atua, e le iai se fete e na i o manatu ma mafaufaunga. E le iai se avau mai, avau atu. O le me Sili le on taua. Ai pe o le winga le sa mo o le tatalo. Talo sia ia moe i le pōna nei Tiumalumatua, Maifea fetu. Mai ia i loai. Le ai e le tu la fo ia pe awhai o ia o le tangata o le atua. Sui le awala. Sui le awala e fo iai. Le nau tau whaafonga o Maatalanoa e a fua mai ale teimi o le paloto, foi numera, o te le i a sa whai atu lau tau whaafonga anga, mau tau whaamasino mai. O ai le tanta le wha le tonu tali i le melea. Talo whai ai Sili, malana tau mawhai mai. O te tali tonu lava ma le whaaloalo. Ia whaia e le atua, leanga o le lava o tau tino o le au auna. O ia o le tangata o le atua. I am a sinner. Wa o le tangata ngasala.
le mawhain tatu o au o re tangata e tau mawhai. O te otia malu whalangina lea. O au o re tangata tau mawhai. Oi. E whapena le langona. Me nā sa tau mawhaia i le au na fo i maleuso. Ia ale lavo o tō whaafofonga Samoa. Ia maua se ai o le nei Faatanoaga le nei Afiafi. Sau tae au sau malama. A tonu e toe nofo ma toe tō manatu ma toe mafaufau. Ua te tau o nā ese maala o Tuilaepa. Tuilaepa o le tangata ola, tangata soifua e pei fo i o au. E pei fo i o oe. Pei fo o le tangata saina. E ese uma tatu agendas. E ese le agenda a Tuilaepa. O lana agenda. Ngā laingo o waru ese ai. E pe o le mere na le Taunu'u e. Te talo mo lea au ona. Oi e te o tae au whape walu e whaato ese i le whainga malo. Wha maulalo le whainga malo. Wa tatu te whiu e whialo whai mene. O teimi nei o cameras, o mea uma whapena, o i uma ki lipi o talama saunoanga, ma mea uma whapena. Mea pu e ata le teimi nei o sui fua mareola, le aise mea o toi lilo i upu matala. E te talo mo leuso. Ia o nei loa ala e toi fo i ai. O me Sili na o na taua. Ia ma i tatou umalafa. Ia umanatu lava i fo i ila o tautua. Mo o ele Taunu'u. Uman peselea. Pe uma na watu tatu talafou mai Samoa pea. Le la watu tatu tala mai Samoa. Ia o na fo i mai rea watu vanga mun muda lo tautua mo e whetau i le man tatu teng. E usi mena whafonga. Fatala fatul si ufonga o le tae o fō mai e pia mana ta mua le nei fo yaso. E usi mai le whafonga. Ina ia ave ese tūlanga popole i mātua, i tu o inga sa whaaleo whaalau i tele whaasanga i company o lātou whaao atu le internet i whalaonga. Ua afuai o na maua le whelo i ngā alwasenga o tustala, ma le fionga le ministawa o ngā tālonga maanga nu, e fionga seu ula yuane, ma le Pule Sili po le regulator, le sunga ngisa per sao, e whaamatala mai po o awhai tionga na o atu ilona ofisa. Ia, e au lau hoi o na sila fia au tātou Taunu'u. Le isanga tu maupea lea whaapapolena. Ia maawea maawala e stupu na isi whaafitauli. Ia o lea la o mawaina ia manoa. Ia e fio maela fionga ia isa kusea. Ia e sosoani mai fo i se vai mau na matanga luena o lo iene. Ia asa ono ia nisai se siwa haenga o lo iei pasea o lo Taunu'u mai fo i nisio mātua o lo pasea. Ia o ka te lite ia le whaonga ia o le a apea maawanoa e mawhai ai e tamaitia o na lātou mata fo i nisi Portalano e maafua mai o le mawhai e satelite o na unai ese ia upu foi poni ata e le tala whea ngai. Ia ai o le foi la whaupunga whapea e le o Tasi ma le tūlanga le ia. O atunga lunga o se vaenga o mātua ai o whelafo inga le au porokiki le Taunu'u. Lea wa whaelo mai le fionga ngisa, wa iai lava ta iala o lo lima ta ita ina ai le whaatinonga o lātou ngā ruenga. Whaapena fo i company o whaatinoina le au nanga o interneti mo a onga. O lea lava ua uma ona iai le lisi o upu o lisi fo o penga ta whaelani i lunga le internet. E mawhai ai el company o na tāofi fo le filter. E au mai le lisi mai le tanga ruenga o a onga. O upo o maale i ma websites po o URLs po o Alofipo po i lunga le internet. E tāofi na i e le mawhai o na tuunga i lunga le internet. Ia po o TV po i whaia o ngal whanau. O le company le o whaatinoa nei le au nanga, sa ngia fo i launga le mauta whaitu la fono, le Blue Wave Wireless. O lo opulea e le sunga tongi sala toni sua leota.
Na ia ta ua statu whaatalanoaga le masino uni o le tausaga nei, o le auaunaga e whaapitoa lava, mo le aʻoaʻoina o whanau aʻoga, ai o le fesoasoani i whai aʻoga le whaatiraina lea o latou galuega. O le ongaonga o tūlanga o ia i le fulu masani le tatua Taunu'u mga solo atua i le whalemai. Nau oi lawa ina whaatutu whale ia i whafuane o le whalemai o tamaiti me tuatua. Ai wa ai ai lalo whale ia whanau ngā solo atu e ai fōma ai tutonu. E tātou whaatalanoaga ma le whionga minista na Sili ni ai le tūlanga. Na ia whaamaonia mai ai. Talu o lo tau whai ngā luenga whaale lei le tu e wa ai e tamaiti. Ma le pepesi o le fulu masani. Na tawa vai ese mai ai whanau la iti mai tangata mātutua. Wa fuai le fuafuanga lea, ewa ai lalo whale ia i whafo e savili, ma sa o loto ai le mana wa whanau. E ta isa au no le whionga minista o le asolulu le vai aso nei. Lea na longo ane e ta tau na toi fo iai le vai ngō whanau la iti i to tonu le whale mai. Na amatal vai aso ngā luele nei i le whilo inga whaapitoa, le whionga minista o mta ngā luenga o le soifua malolo ina mana minista lango lango to alua. I le pulenga o le aufai ngā luenga le whalmai au tui matutua. Masau noa Faafetai ai le whionga walasi tonga mga tawhito sele sele. I le aufai ngā luenga atua maulato te ita i ngā luenga whita. Mai tausanga uatua nai, ai maise o le whianga iai matulanga pisi taul pui pui o wha mai ko viti. Mana ia matu filo ia mo Faafetai fo ia la ua o lo tau o Vale. Ia le pulenga, ia i tūlanga o le ngā lue malosi pale. So tau au ai mai se sau Faafetai whapitoa i le asa mai i whita o meo whamai, SS. Ia mai se ni tanga runga le rua e. Tele ne tua, ia peifo i on lele o ni mea e tua i ai ma. O lea whailua inga na Faatuaina i fo ele whengal minsta. Le whaia leo ni li poti ta i tolu masina i ngā luenga whaatino mta ngā luenga. Na ia whaingo fia ai. Ona tuli loa ina pea le whaatino ngā tiu te mga luenga o le tausanga. E ta i o le fontanga mua le minsta ma whaulo mta ngā luenga. Ta lona ta atia maila lātou vaenga o le tala le tupe whaasosoa o le tausanga. Ma whaamamafa aila na whautuanga. Le lufi le leilea o le lātou vaenga tupe watu inatu le malo. Ia ausia whaamuemuenga uma. Ale nganga ta ua sa tau talangia i le tai au. Ia, lea ua whata oto tātou paketi fau. Ia o le fautuanga. Tātou kontrole le whafoina o tupe o le tanga reo. O le taimo mua leo whelo i atui fo i le whionga minsta lango fau, le tō whaia fo i sala lilo tu i o ane tu ulon sio, i le mata ngā luenga. Wapena fo i le tamafo fautua, le whionga minsta lango ia te ape ato, o lo ngā whanei ma le vaingo fo le mai il mo tele i sa vai i. Inisi o tala, mai lava le mata ngā luenga le soifua malolo ino, tātou tala toi tuli loa, ua whaamuta. Ia, o te vai atu le ua mo tu whafua se me tatu tala fōu le te mili nei. Te tue batu se te mi o mua. Ai o manatu le te mili vai muli muli ni o tatu por kalame ma whaasolo tuai i le vai wina. Vai muli muli o tatu vai ngā wha businessi ia. O le vanga o tau o le First Financial Security ia po le company insurance, life insurance, o le ngornat company o le First Financial Security, ia po le FFS. Lo whatauteia e le sunga ia ratami, ta wha, ratami whatilua, man whatua, ia se teimi fo ia wature telefoni e wala au sao e mori whaamaram na mga atili. O le main product o le company lea, ia o ta ua o le IUL lei ona whaamanino atili i se teimi o momua. Ia lato le vaenga o tau o le living benefits, ia ma le vaenga o tau o le cash value. E o mwhai o le living benefits, e mwhai o na whaonga ina, io a o maua pele so i fua maleo la lona winga e mwhainga e loan mai i le vaenga o le tupepe o na e tuine tono lau policy. For example, awa pe o lima Afele, e mwhaina e loan i le afe, a o le tala lelei e le mwhai o na e tuitongia. Whaonga lava le upu loan, ai te le tuitongia le tupe o tuina mai i a te oe, o na winga o siau lava me to tino o e te whaonga ina. Pena fo ila le cash value, ia e mwhai fo ina e
whaongaina mo whaalavelave whafosei pe o maliu, matulanga uma whapena, o le tau ole pe o tui ngā life insurance fōu ia, o le nei fōi vai tau, ma le nei tatat fōu o tatou iai, o le pe o le vai teimi ia se ilonga tupu whaalavelave ia te oe, ia pe o mele maliu mele oti ia whatu, e le ngata fōi lana maliu, ia e alu se teimi o tau whai ia investigation, ia pe sa ole mea na mali wai po le afotu inga ia pe whapena au to inga o le vainga fōu le first financial security ia mai lava le teimi po le umi e tupu whaalave ia te oe teimi a mai ere tupe ia te oe ia ma le tupe e te whaongaina au e soifua pea. Bala wane i le sunga ia ratami whatilua i le telefoni iwa fitutasi tolu o tolu whaafitu tolu lua. Iwa fitutasi tolu o tolu whaafitu tolu lua. O le vaenga o le e eili wha moe i le aso tōna nei le aso whareile. O le presenter i le Pacifica Company will present le la le lei runway o le fashion show. Fia tele iai tātou tinam tamaitai ia o le whaia lea wha moe i le no whanga o taua o le Carson Civic Center. Ia po le Carson Event Center i le ai o Kasone, ia po le o le City of Carson, ia i te tonu o Los Angeles. O le host would be hosted by Matthew Tui, ia ma iai whaafifianga te tele na iai, ia with music and entertainment provided by Vika Isaiah Maunga, ma Aisi Osi, le Afa, Frank, Moali Tele, Tamaitai, ia ma le DJ Puzi. Faafetai ia Afa-alu, leo te vaiatu is a professional designer. Ia le o Afa-alu, e lala i tutono le ai o Utah, ia pe faafetaiane i le tamaitai o Teolin, Juliet, ta ase i le telefoni 512 852 215 valauane ia Teolin, Juliet, ta ase i le 512 852 215 ia pe faapefea ona maua lau ticket e whaia i le aso whareile nei, aso 15 o le masina le nei o iulai luna winga i o mo las whareile e tupu ai le whamoemoe lea. Toe valauane Afa-alu po Teolin, Juliet, ta se ia mo le fashion show a le la le lei runway e whaia i le aso whareile nei. Ia, ma le vaenga muli o vaenga o tickets o le 7 side i nei tangata na mai i ia le o tau i le telefoni e valau i mo tickets le vavilongo tickets taungofia tickets o le tausanga nei ia e mawhai o na maua i le one day group discount o le group e Afiafi le people of 10 the group of 10 people ia maua le o le lako o le general seating toru sumal varutala per ticket toru varutala le general seating rongo winga po le vaenga pito mawalunga po le upper reserved fasu martolu tala yo per ticket ma le vaenga pito i lalo ala talata le malai po le lower reserved e valu sumartolu tala per ticket leile vave fafso ta i telefoni toru tasi o toru lua tasi iwa fa valuono ia po le emaili AMC AGLE te whawhonga mai AMCAGLE @aegrugby.com for more information. Wala au iai le telefoni toru tasi o toru lua tasi iwa wha valuono io e mo sa ticket bavi whaatau sa ticket e taungo fia tickets le taungo fia tausanga ni te ua e toe apatu ia ua uma tickets e meise lava ia le group discount le maua le group discount of 10 people i le lope o vatu 10, 15 or 20 vala au le numera pe ona o tuinatu au e te sau nei langa nei nei tangata se mai nei ai vala au i le telefoni lea o la tu tau natu toru tasi o toru lua tasi iwa fa valuono vala au iai ia toe fa manino a le tau le ticket ia te oe a pio na o tuinatu
ia mo le silafia. O ne ngalo o le a whaataunu ina pea mai taunu lava ia le whaamoemoe o le tio ma le Samoa Tasi, le ngata o le lana whiro inga e whaia i le hola le malamalama, i le ailava o Kasen, ia e whaia i le aso o le whiro inga, ia ma le toe aso nei moa po le aso sa e whaataunu ina ai i le ailava o Kasen, i le hotel ta ua le Double Tree Hotel. Mai le ono i le sefuru ma le lua, from 6 to midnight, o ni ngalo i ati oe, ia le na, o ane tatou fia whaatasi ai, ma celebrate whaatasi ai, ia le fui wha moe o le tatou le tio nei, ia ma le Samoa Tasi, mo le wha moe o le taunu mai o le tatou, o ane ngalo, ia isi wha moe ngā tele atu, i le nai umatu la kapi, mo i tatou i le loto i fale le ine, ia i wha moe ngā te tele lava, o le winga, o le la kapi, na o se mea tau wha pi atu le melea, ai ia i wha moe ngā tele o lo anga iai, ia le community e Samoa, ia pe o na anga iai, ia le tatou le tio wha salau nei, ia mo le tapena ina o ia wha moe te tele. Mo le temi nei, ia ua manatu o le ua i mai i le vaenga munmuli o le tautua ma le aunanga, ia a le tatu a la leo. E toe na lafo wha au whalatua i o tafa le taranoanga, ma le fo le ai ia masisi o tatu e le o ita i ai. Le lava te whaitau watu i le fonga, ma comments, e matua tau le langi le fia, i le tau le lea, o i le tau le fionga i a Tiumalumatua. E o fo i a tiao. Ai tau mawhai a control, i a whaatonu folau, le nganga o le tua ina ia, o le tatou manu malo wina, o le tangata. Ia mawhai na li liu o ani mea le anga na la lafo i whainga malo. A whai mawhai na li liu man moe le pōre nei mawhapeai. Se le mea sa tuai, se na mena whai. O ai la, i leo wha moe ina ia toi arue la vea i mele, a ia i loa, lango, le mea o ta pena i le atua mo Samoa. O le pauana le whea au na tau mori ia Lemalu, i le so. O le tūra i mai o le malo fu a whai o ia o le tangata o le atua. O le mea o lo tūra i mai ma le malo o lo tūra i mai. O le mea na ta pena e le atua. A fe Sili whawhena e loa. Whawhena u loa le mea ta pena e le atua. O le taimi. Pauana o te le i loa le fina ngalo le atua. Aina o loa i le taimi ma fwai numera. Le alana u fe Sili i fwai numera. E na manino. O le lua i le tuto Tasi. Le ai le whaitawina whapena. O le tuto Tasi ai afia me. O le tuto Tasi. Al fast. Ai lenta mo fai Tuilaepa malatou e mimilo i se milonga whapena. Le i malamalama le atunu. Malamalama tatou uma. E la e whaasese ina i le uso lea. E talo sia. I alu le nei pō matatalo. Ia whesoswa ni atu le nganga o le atua i ate ia pe a whai e moni o ia o le tangata o le atua. Ia batu i se mawhauwhaunga le lei. Alu e whamalulu. Whaatu ese i ala auri le mali atoa. Ma le pāle mia o le Taunu'u. Ia i le fonga fo i ma nisi o saunoanga. Ia pei o na anga iai au whafonga le Taunu'u. Vanga muli o lo tautua. Ia le malo oe o lo tūra i mai, o lo whai ma tū i le foe, whaatau teia lo tātou Taunu'u. Ma lo le whaiva, ma lo le loto Tele. Wawa iane i lea fui au auna, aua tātou te matawina, la fonga o ani mea na whaia. O inala e whaitawina ai le mea le sa ili lalo malo. E sao. E le whaingofie le talia ina o le tangata na whatau te. O le tangata na te. O le tangata na lafo mai upuleanga. E le whaingofie na o tātou talia. E le mawhai. Hai pauara le mea mawhai ai. O lea. Pe au tātou wa aila i le whaavai o Samoa. O lea le mea tau o le whaavai o Samoa. Le isi mea. E le whaavai a tātou i se constitution. E le whaavai a tātou i nisi atu la whono whaavai. E tasi ale me whaavai e tātou.
Na le tua to tasi pa ia. Le ala so to ta mai o la so wita. Le ase le fia. I lau fionga tamatai pare mia. Sila na. A tu e vala au atu. Vala au. Faafesangai. Fai se fale aonga. Tima ia ao o ina to e liliu ma to e foi ma to e fai mai ana faasalalong. O nei loa o le malo na filifilia ele atua. E tu sa foi pe faururu malom fa fingata so na finangalo. A lea lava o te fai atu le tala. Ele umiana fa malu ele nganga o le atua le meo tangata tete. Ai lava le tani esia. Peia o la mori mau a Sili mai e te loa finangalo le atua i Tuilaepa walaina e fai mai o le malo le malo. O te le loa finangalo le atua. Ai o te loa na o le atua na te faia se mea whapea i se taimi pupu whaafsanga i matangata lua se furu tausanga. E le mawhaia e fia me o le winga na lau tala o lau mori mau Sili na o le atua e mawhai o na whaia. Whaonga i ei fia me, whaonga i ei lauli, whaonga i ei lato uma. Ia au ai ne e le tatou malo. Ia au ai ne i mita vale se mafufau. O se isi mamanatu whapena. Ana le ai matou e le tu ilalo lea. Ana le matou le tu le mai. Pei au le upu e masani ai. O lalo e sa ili ai malo. E le ola ilalo upu. Ai maualunga whapea no na whatinoina. Le malo oe oro tu le mai. Tatu wha moe i le nganga o le atua e Manuia ai o tō whaiva mau tō wala uma. Iai se whai Pule o sau sa ili se Manuia o ia morona ainga o le Faatuanga. To e sa ili nei, to e sui nei le awala. To e sui nei le mawhauwhaunga wa ai ia Manuia le Taunu'u atoa. Manuia tangata nu'u o le Taunu'u. E le wha Manuia ina o tō tangata, ai wha Manuia o tō e le tua e tusa o le moni o lo tō alofa ia Samoa. So se whai ngā malo na vai tūla i mai wha pēnā lo na to pēna ina ma le wa ai i le Taunu'u. Ia wha pēnā fu i le langona. E wha umatu wha pēnā la tō tua Manuia Tele le whai ngā malo i la uwhionga le tamatai pāle mia. I uwhionga i le sui pāle mia. O le mamalu o le kāpeneta i li i matamai i minista, o le vasenga o sui minista, li i matamai i whai Pule, le Fetalai ma le sui Fetalai, o le whionga le te whono. Ia te nane fo i le isi tala, i le sui te tai, ia ma le palemene atoa. Ia Manuia o tō whaiva. Wha moe atu le Taunu'u i o tō whaiva. Ia Manuia Tele o e Samoa. Tatu tue whiloa i se teimi o mua ma le tatu porkalame masani le aso tai au. Porkalame i o le mapu mai i whale nei e maua i le fia. Ia ma le tatu porkalame masani ia o le tauta ia e tiu te mawhaiva whea ngai ma le whionga ia taura papa masina a futiti masina. Moro te minei ia o te whai watu Samoa ia te oe i le peselea. Si me lau whafonga, tō wha sui fua Samoa, Manuia o tō whaiva i le nei Afiafi. Samoa I say if I osa tala. Ilitio umalisi apolo tafaliana. Waoto fesu sui le fabor tutu malo tuai. Waoto tafuina ole afi openuai. Isa oai ole turisi Samoa. Oele na fatu fa oyu ogala oa. Oele na fo iulu ipovi. Ma oele na fo I Maifea na uspelea. Ole fatu tu ailea
tua Samoa ua Tasi o toa Vale au tanto fia Maifea Vaaile fatu sato to ua tupu Laulau Ise I atoa malea awane toiola Vaaiane pukane samasio na ikuma Na aile mutia talulo na Faaaolauga Vaaile fatu sato to ua tupu Laulau Ise I atoa malea awane toiola Oto Fale angale pale mia Safapito Oto Fale angala au Ale palitoa Oto Fale anga minisita Filifilia Oto Fale anga Lemalu O Samoa Oto loto ua pala pala Oto leilo Atua Ole tua Eto te tanta tala mai fualava Ilo atu lava yoto loto Ole leanga Ole fatu tua ile tua Samoa ua Tasi Otoa male au tanto fia Maifea Vaaile fatu sato to ua tupu Laulau Ise I atoa malea awane toiola Vaaiane pukane samasio na ikuma Na aile mutia talulo na Faaaolauga Vaaile fatu sato to ua tupu Laulau Ise I atoa malea awane toiola Aelea fia Yesu ile langi na yetu maila na koro wai Ye tato fea no fani o tato Samoa o Tasi Tia ile feita mai o mena asatani Faatoto Samoa o Tasi o tato tofi Maifea Salumalo sita ile Saufapito Fetalaiga Tia ile otona I aiba ai Salumalo Ole fatu tua ile tua Samoa ua Tasi Otoa Vale au tanto fia Maifea Vaaile fatu sato to ua tupu Laulau Ise I atoa malea awane toiola Vaaiane pukane samasio na ikuma Na aile mutia talulo na Faaaolauga Vaaile fatu sato to ua tupu Laulau